Tuna siapa Sam in maw tawh aman a hun a deih tantan ci ning inah, hun a pia to hi ning inah, a kitangsam a om le den ciangin zong maw tawh kizasak kik inah ci ning. Siapa khatvei khutbetna tawh muak inah amah hun a pia hi ning ei let. Nitak pha. Tun bel aw khawng kiza deuhdeuh ta ei, man kuankuan ta ei cianga. Ok. Lungdam ei le, nan kam uh a lim hia? Lim mah maw? Kuang bangzah? Non ne uh. Kuang nih maw? Tawm lo lo diam? Ok. Ok. Lungdam ei le, hong pai lai dingte damdam inah amau zong hong pai to hiaihiai lai zong ngak kawmkawm ni na maw. Tuni sun thusin hong zani, tuni, tusun nitak lam hong pai nai lo, tuni tak kong pai cil na hi a ci ten khut lapsak ve wa hehpihna tawh. Hong pai cil, ok, nih maw? Ok, thum, li, nga, guk maw? Ok, lungdam ei le, ina, amau teng khut bana tawh muak khawm pak ni ni. Ok, lungdam ei le, ina, khangno le sumbawl zia i cihna nuai a maw tawh, ei pen tu sung teng pen lungsim lam tawh kisai pen tampi tak bangci ding hi a, kikum khin ci ni maw, ni nih bang, sun nih le nitak nih bang kikum khin i cianga. Tu nitak pen bang bai zong na zing ciang a lem thei le zing ciang nitak lam pen denga sia bia i hong cih dan inah, dotnop khawng neu le min gelh lo ding e, na min uh gelh lo ding inah, ya a nung khawh bawm na kikoih khan cina maw, ai kei le khat peuhpeuh ah. Tua pen min na min uh gelh se lo na dotnopte uh na gelh ding inah, na koih ding inah maw. Dong dotnop khawng nei a hong dong ngam lo nei le ka cina maw, a om zenzen le tua cina koih ding inah, zing ciang nitak lam pen maw. Tua dan inah, dotna khawng a om le zong tua ahi thei bang inah i theih sunsun, i theih om le kidawng ni ci maw, tua khat hong ken hong zasak behbeh ing ei. Inah tun ni nih denga i cih dan inah sun nih le nitak nih bang lungsim lam tawh kisai i lungsim puak zia ding thei ta. Vision zong, tupna zong ai kei le talent zong kician ah i theihna ai kei le zong i theih ding dan thei ta maw tawh. Na thei ta uh hia? Talent bangci zon ding na thei ta uh hia? Ka talent pen bang hiam cih hong kidong leh kan leu cin na theih ngap ta uh hia na talent uh? Pianpih siamna ci viang maw? Talent ci pen pianpih siamna, sina siamna hi lo inah, passion i ci ciang inah i uk mahmahna ci a kipan maw? Tua ciang inah tua zingsang a zong i gen i kigai mate. Tua Japan te a zat pen uh, what you love, nopna sak nasep, na siam nasep. Tua ciang inah, bang a le, sum ngah theihna nasep, mite kitangsam nasep ci a kipan tua teng a kigawmtawhna pen i kigai, ei mimal i kigai hi inah, tua pen zong i zon theih nading zong kigen khin ta. Tua le tuni tak inah, tua teng kigen khin ta. Tuni zong inah khantohna tawh kisai mate, ei koi teng a dinmun om, koi teng dinmun ah ei om, tua ciang i tun nopna koi teng, tua le bangtan hun la ding ci a kipan mate, i khantoh nopna te kikum. Tua ciang inah, khangto nuam takpi na hiam ci-in ah i khantoh nading zong hi a slide tawh mare. I nusiat dingte nusia ding le i behlap dingte behlap ding, i zuihsuak dingte zuihsuak ding ci a kipan maw. Tua pen bang a leh kigelh suksuk ci ni maw, phi khin ta i ciangin ah tuni takin ah bang pai ding hiam cih leh, sumbawl kipan cilte i kalsuan zia ding. Ci khat maw, zan a, nitak masa maw, nitak nihna a, zan nitak a hong kidong, zan ni sun a hong kidong ei zaw diam. Ina, in tua pen tuni tak pai ding hi hang maw, ina startup business ci-in ah maw, hi tengah sumbawl kipan cilte i, sumbawl bangci kipat ding, sak ve. Sumbawl kipan cilte kipat zia ding maw. A Zolai in ah, a Manglai hi leh startup business in ah, sumbawl kipat cil nading in ah bangteng kisam hiam ci a kipan sumbawl kipat zia ding. A tomin ah sumbawl kipat zia ding ci-in a ciamteh leu cin maw, tua zong lem lel inteh. Ina, Sumbawl kipat zia, ci ni maw. Sumbawl kipat zia, sumbawl bangci kipat ding. Mimal a sumbawl bangci kipat ding, ci maw. Tua khat kikumsuk ni nei leh. Ina. A lem nia. Na gelh khen ta uh hia. Ok. Lai pana hong etsakte hong lungdam mahmah hong ei ding ciangin ah dotna zong kihong ding ahih ciangin maw, lai panate zongin ah, dotna om, dotna khong om khak ding leh, kidong thei ding hi maw, hih sumbawl kipat zia tawh kisai in ah. Tua kha zong gen behbeh nuam lai ung ei. Ina. Tua leh sumbawl bangci kipat ding. Sumbawl kipan ding hi leng bangteng kisam masa pen tam no ngaihsutna. Mi kiang nasem hi lo maw. Nang le nang in sumbawl a kipan ding hi lecin a kisam masa penpen ding bang ai tam. Ok. Gelh ni aw, tua pen gelh suk ni na. Sumbawl kipan cil ding hi leng mi kiang hi lo ei le ei a ding ding hi leng pen i kipat cil nadingin bang kisam masa ding a leh. Sum maw. Tua ciang bang kisam ding. Hun. Thumna bang kisam ding. Bang hiam cih leh no i ngaihsutna ken thei kei leng ken kong gen ding dan om lo e. Ahih ciang no i ngaihsutna pen ken hong thei photphot ding te ciang a, kei slide ding a, a slide a tuamtuamte ken hong lak pan ding e, no i lungsim hong thei nuam masa ka hih ciang a, no sumbawl kipan ding hi leng bang kisam masa penpen tam na cih teng hong gelh suk ding maw. Sum kisam ding, nihna hun kisam ding, thumna bang kisam ding. Cidamna. Lina e leh. Lawm. Tua ciangin ah bang kisam ding. Ukna. Tua ciangin ah, hua lam tante. Pau nai vet lo i ciang a maw. No lam, no a sak lam tante bang hi ding. Bang kisam ding, sumbawl kipan ding hi leng bang kisam masa ding. Bang kisam ding. Gelna maw. Bang e, bang e. Nu lam a ten bang e. Lungduaina. Tua ciang e leh a nung lam a te leh bang kisam ding. Hih teng nei leng sum kibawl thei ta ding maw. Sumbawl kipan ding leh bang teng kisam ding. Maizum ding hi lo e, no i na lungsim sawm. Ken sumbawl ding hi leng bang teng kisam ding ci pen hong gen ziau ding e, maizum ding hi lo hong gen ziahziah lel bo. Khialhna ci bang om lo e, bang e. Na gen sawm pen bang. Bang e. A gingin gen aw, a gingin. Mai hong kipia ding ahi maw. Bang e. Hon lei ding mi. Mi maw, ok. Hon lei ding mi ci nei. Ahi mah si maw taw, hon lei ding mi. Kisam takpi petmah lo diam. Tua ciang e leh bang kisam ding. Hih teng bek maw leh. Ngaihsutna. Okay. Ciangin ah, kua i pan ma. Bang kisam ding, sumbawl kipan ding hi leng. Bang kisam ding. Bang e? Gelna pa khin ta. Bang e, bang e? Mi tawh kizop siamna. Okay, mi tawh kizop siamna maw. Ka thupi lua. Ngaihsun ding e, tua na ngaih. Bang hiam cih leh ken tua dan hong dongdong kei leng no pusuak vel lo hi ciang a. Na pusuak nading uh a, a paikhek nading a hong dongdong ding e ken tua ciang na lungsim. Bang hiam cih leh tua dan kingaihsunsak kei leng kingaihsun lo takpi e. Tua ciang kingaihsunsak ding maw ina. Mi tawh kizop siamna. Tua ciang e leh bang om ding? Bang kisam lai ding? Bang e? Okay. Sepnop tawh kisai pilnate maw. Okay. Thupi luang suaksuak ta hi tuan maw. Tua tua ding e. Okay. Ciang bang hi ding? Maitaina. Takpi e. Okay. Hi teng a maw. Dale Carnegie pen leitungah, ei tua laitaka mi minthang, sipuai semte lakah a lawhcing teng inah, laibu ka sim ding khat hong gen in ci leh Dale Carnegie, How to Win Friends and Influence People ci inah, mi bangci zawh ding le, i lawmte bangci zawh ding le mi bangci huzap ding cih laibu ahi ve. Tua pen sim un ci, tua a gelh pa inah, a gelhna sua bang hiam cih leh, tu laitaka mi lawhcing khempeuh inah tua pa i Dale Carnegie laibu pen a sim lo kuamah om lo e. Tua laibu sua bang kigen hiam cih leh maw, bang a leh, maitai lote inah van zuak thei lo ding ci ahi ve. Maitai thei lote in van zuak thei lo ding ci a man thukhun khat koih e. Tua ciangin ah bang ci lai hiam cih leh man, sipuai tawh maw, sipuai sumzonna tawh, sumzon tawh kisai inah buaih, degree buaih khat a ngah ding inah maitai lo pa sang inah, tan giat zong a awng lo khat inah maitai siusian van zuak le lawhcing baih zaw ding hi ci ahi ve man. Maitaina pen nakpi tak thupi e. Tun kei zong na mai uah nuinui kei leng no zong nuihsan ngam lo dih e. Hi lo hia? Zani bang i live bang i kei cianga nuih ne ding om nawn lo maw a ci om lai ve comment ah. I nuih tamsa pian hi lo dia. Kei hong nui lo ding, maitai kei leng no zong maitai lo ding e. Hi lo hia? Tua ciangah maitaina pen nakpi tak thupi e. Tuni tengah zong ong ente sungah a maitai piante zong kimaingat deuh ahi ve. Ci om ngeingaite zong ki-en ngam lo e. Ken zong ong en ngam lo kai ve, ong en ngam lo e. Tawm ciang ong maitaite mah kimaitai ngam bek ahi ve maw. Mi khempeuh kimaitai ngam lo e. Okay, maitaina nambat tua le 13na bang om lai ding? Kamsiamna, kamsiam zadah kuam. Maw. Kamsiam zadah kuam. Numeite bang kamsiam pen a deih mahmah ahi ve, tua hi cianga it lolo napi inah gentehna zukhamte bang e, a kam uh siam ahi ciang, wah, ci ahi cianga, zu dawn theite bangin zawl hel le a ngah baih zaw lai ahi ve. Kamsiam lua e, kamsiam, cite kamsiam ahi ve, zukhamte bang maw pawlkhat pen kamsiam lua. Tua hi cianga mi khawng ngah zaw thei ahi ve amau. Bang a le zu dawn thei lote khawng zawl hel ciang amau bang a le siang lua e. Tui hel lo ahi ciang siang lua ahi cianga gen giapgiap ahi ciang kuaman deih lo e. Zukham theite bang mah a nengneng mah hih thei e. Tawm a hel thei na tua pen min deih maw. Kamsiam zadah kuamah om lo e. Maw. Tua le bang om lai ding? Bang e? Bang e? Okay, tua le hih tengah hih tawh kibang inteh. Sepnop tawh kisai pilna. Okay. A dang bang om lai ding? Ken lai bo. Hih a kikum ding hi veng. Pau namkim theihna, pau namkim bel tam lo liang sam lo diam. Gentehna inah Kawl khawngah sai hong ding hi leng Kawl pau theihna. Mate, inah, Pausiamna ci ni maw, kamsiamna hi lo, pausiamna ci ni. Tua leh bang om lai ding? Bang e? Zaktak lohna maw? Zakta le zakta luang e, ci maw? Zakta lohna ci ni a ni maw? Tua leh bang om lai ding? Hih zakta lohna pen khatna kimuanna hi zaw diam? Maw taw, kimuanna hi zaw ding ahi ve, zakta lua i ciangah kimuang lo inah bangmah phul ngam lo e. Tua ciah kimuanna maw? 16na bang kisam lai ding? Mi kisapte kanna. Ok. Ok. 17 bang om lai ding? Cihtakna, thumanna. Ok. A bang nui kei. Tha ngah liang mah siu te. Tha ngah liang mah siu te. Bang om lai ding? Summawl kipan ding hi leng bang kisam tam? Thungetna. Thungetna zong kisam mah e. Ok. Ya, gelh ding e, gelh ding. 18na maw? A bang nui kei pong mawk. Tua bang kisam lai ding? Hih lamah te bang e? Kizopna. Mi tawh kizopna maw? Kizoppih mi neihna ci ni maw? Maw taw? Kei, oi, 19, 20 ding ci ni. Kei bang om ding? Lungsim hoih. Ciang e. Sum tuat theihna. Ok. Sum tuat theihna hi mai maw? 500 tawh van lai na, 200 a zuak in a khawng baih lua hi ciang a. Khawng khin ziau hi ciang a, kipak mahmah cih zong kingah lo dih ven maw? Sum tuat theihna. 21 ah lungsim hoih. Tua bang kisam sam diam? Bang om lai ding, sumbawl kipan ding le bang kisam lai ding? Bang ai? Phone kisam maw? Lian ni na maw? A gelh ding e. No i nung cih uh ven. Ken bang ken nial thei ding. Bang om lai ding? Sumbawl a kipan cilte na bang kisam tam? Bang kisam lai ding? Hangsanna maw? Hangsan ding. Kimuanna tawh bel kibang dek ta dia, hangsanna zong koih ni maw? Bang om lai ding? Hih teng nei leng sum kibawl thei ta dia. Om lai ding. Sum itna nei ding. Ok. Amah ei pen thusin nai ve, tua i neih pen thusin nai na, seminar i cih pen maw, khat bek in gen gen hi lo na, kikup nai ve. Crusade camp kong ciangah dot khuan om lo e, gen khuan zong om lo e na, a mai pana a ut nong gen ding e, en thai ngai le amen bek ci thei e. Maw, hih pen thusinna, seminar ia thusinna i cih limlim pen bang hiam cih leh, a mai pan dong gen zel ding, a nuai a te dong gen zel ding, kikum ding cih pen thusinna hi ve. Ina, tua i paidan hi ve, nop pen nong dawng ding e. Ken hong dong ding, nong dawng ding. Tua ciang nong dong ding, ken hong dawng ding cih pen thusinna man taktak hi ve. Ina tun, a ni nihna ciangah tun tawmcik thusinna dan a pai hi ta maw. Ina zing ciang nuam mahmah ding. Ina lungdam mahmah maw ina. Hih teng hi leh lemta dia. Lemta deuh dia. Lem diam hih teng tawh sumbawl deng. Ok. Tun ken dong leuleu ding, no dong leuleu vo maw. Ok. Sumbawl kipan ding hi leng. Hih teng panin ah maw. Hih teng panin ah tun 24 ahi ve, ei Laitui ten sumbawl kipan ding leng kisam in te i cih pen. Hih teng panin ah 10 bek koih ding ci leng bang teng i nusia tam. Sumbawl kipan ding hi leng 10 lakhia ding, ei lo. Hih teng ah 24 i cih 14 bang lakhia ding hi leng pen 10 bek a cian ding hi leng bang teng i lakhia tam. Ka cih nopna a kisam lian 10 koih ding hi leng. A kisam lian 10 bek cian ding hi leng a dang bang teng lakhia ding. A kisam lo 14 lakhia kik ding. A kisam masa lo maw. 10, 10, a kisam masa lo 14 lakhek leng bang teng kilakhia. 10 ci phot ni, a kisam masa lo 10 lakhek ding leng bang teng kilakhek ding a leh. Bang teng lakhia tam. Lawm. Ok. Lawm lakhia ding. Tua ciang. Leh gen vo. Gen vo. Gen vo. Zakta lo ci pen lakhia ding maw. Ok. Gen lai vo, bang teng lakhia ding. Phone. Le kei khawng kei leng ka phone en ding om nawn lo ding ve. Ci ve. Ka cim phawng ding om nawn lo ding. Bang om lai ding. Pausiamna. La tha phot ni a le. Gen lai vua le. Li bek kipan. Nga bek, li bek. Hon lei ding. Hon lei ding mi lakhia ding. I lakhia nam. Lakhia ding maw. Bang i ci nam. Phiat ding maw, koih lai ding. Le ngaihsun petmah takpi sin vua. Ngaihsun petmah ni. Ok. Tua leh i hun tam lo i ciangin ah paito zalzal lel ni maw. Ina. Tua teng zong thu tampi na ngaihsun man ding na i ciangin lungdam mahmah maw ina. Hih teng pen ei Laitui khuate ina sumbawl kipan ding hi leng bangci kipat ding cih a kisam ding a i ngaihsut teng ahi ve maw. Ina nambat khat a bang pen sum ci veng maw. Nambat nihna hun, cidamna, lawm, ukna, gelkholhna, lungduaina, hon lei ding mi, ngaihsutna, mi tawh kizopsiamna, sep nop tawh kisai pilna, maitaina, kamsiamna, pausiamna, zakta lohna maw, zakta, bangci ding hi a. I zakta lohna mah maw. Ciang mi tawh kizop, mi tawh, mi kisapna, te kanna maw, tua ciang cihtakna, thumanna, thungetna, kizoppih mi neihna, sum tuat theihna, lungsim hoih phong. Hih teng hangsanna, sum itna. Ok, hih teng maw. Ina, tuni slide a pai sung ni na maw. Sumbawl kipan ding hi leng nambat khat a bang kisam masa penpen hiam cih amau a tuat uh ciangin ah market research bawl masa ding hi ci. Hih pen na ciamteh, na ciamteh uh maw. Market research bawl masa ding hi ci. Market research bawl masa ding. Sumbawl i kipat ding nak leh market research bawl masa ding. Ina, market research i cih ciangin ah bang hiam cih leh, ya, a nek a sa pai ni maw, ya, a ku nuamte na ku pak zalzal vo leh, ya, kan pai ding hi ci a maw. Sumbawl kipan ding hi leng nambat khat a kisam masa penpen market research bawl masa ding. Bawl masa hamtang ding hi ci. Market research bawl masa ding. Ok. Gelhtang maw taw. Tua leh market research bawl masa i cih pen bang hiam cih leh, na kim na pam a omte bang kisam hiam, hiah dinga Sia Bia gen maw. Kim le pam a omte bang kisam pen hiam cih, bang hiam cih leh ei pen sum bawl ding hi ta. Ei ut bawl ding hi lo e, mi kisap a pia ding hi viang. Ei kisap khawng i zuak hang mi kisam kei leh hong lei dia. Laitui khua sungah aircon hong zuak to leng, ken aircon uk mahmah kei ciah aircon hong zuak leng nong lei uh diam? Hon lei ding mi om nam? Om lo ding ahi maw? Na kim na pam a omte bang kisam hiam ding ahi ci e. Tun zania i gen, tun na zania, tusun khawng kong gente maw. Ina, i kim i pam a omte bang kisam, laituite bang kisam hiam ci i ta hi ve. Gentehna in ah tun pen laitui ah pen mehteh mehgah a piang lo hi lo ahi ve, piang lua maw taw. Piang ahi ve, i cin sunsun hoih lel ahi ve. Ahi hanga tua i mehteh mehgah a tamzaw pen Kawl pan khawng a kua pek pan a i puakto kikte ahi ve leh. Inn 800 kim ah pen mehteh mehgah bekbek, innkuan nga in cing le zong, eka 5 ta bang cing phial le zong laitui khua sung a bei zo ding ahi ve. Na ci uh hia? Mi 5000 bang pha sam hi veng. Meh ne lo in kua om sam? Meh bel kilei hi lo hia? Meh bel lei ve. Tua hi cianga zasan khawng e leh, zasan vui a lei ngei ten khut lam vua le, zasan vui a lei ngei tengin. Please. Ei tun market research a bawl ding hi ta ei, tun kipan ding, lam ngam vo, lam ngam vo. Ok, lungdam ei maw leh. Zasan pum a lei ngei ten khut lam vua le, zasan pum. Oh. Ok, lungdam ei leh. Tun pen ei tengah mi 200 lakah pen hizah bangin zasan pum lei ve leh. Maw, zasan vui zong lei ve leh. Ankam a lei ngei ten khut lam vua le, ankam. Oh, ai vek pial ma ai ve le. Tua leh, kong dot nop khat a bang hiam cih leh, ei laitui khua sungah ankam pen lai nisima lawh theih dingin a cing zuak zawh dingah maw, nek tawm ding ahi lo. Laitui khua sungah a kisamte i lei theih dingin a cing kua om? Ya, nul, siamah Lun maw? Nu Lun in ah, aman cing maw? Tam na cing hia? No zong maw? Bangzah cing no? Ankam. Nisima bel zuak khom ding om? Om lo, khat veivei ciang zuak ding om. Kum khat a khat vei. No nek khop dinga cing in ah, na gaihval teng uh zuak. No. Ok. Eno. Ai thei thu ye. En mo. Tua leh. Ken bang a hi hong gen kem cih leh maw. Tu zinga kong gen mah bang a ya. Ko khangnote an hong huansak in ah. Naute an hong huansak in ah. An hong huansak uh pen mehteh mehgah a tamzaw zasan khawng ahi zongin ah, ankam khawng ahi zongin ah, kawpilum khawng ahi zongin ah maw. Tuate pen Kawl pana lei vive ci ahi cianga. Ei laitui inn 800 bang om lakah pen tua kisapna pen inn nga bangin a pia zonga amah tua tawh nungta zo ding a ci kai ve leh. Laituite kisap hi lo maw leh. Tua leh na zuak ding a om sunsun ciang na khawng uh hia? Khawng ding e. Tua pen kum khat a khat vei ve leh. Tui ngah loh, tui om loh, tui om bang a guah tui hong pai loh ciang zong zipan khawng pei leng zong tua bek sem leng zong kinungta zo ding ahi ve. Na ci uh hia? Hih tuak na sa uh hia? Cihnopna i kim i pam ah bang kisam hiam, kim i pam ah pen nisima meh kibawl le, zingsang khatvei kibawl, nitak khatvei kibawl le, a nei zaw deuh ten a tam man zaw deuh, ahih kei leh a lim zaw deuh bawl le, a nei lo zaw deuh, a nei lo ten zong pen meh mah nei veve. Tua ciang meh pen kisam tawntung ahi ve. Tua ciang Kawl khawng na pai leu cin kong seng hihte maw, puai zongte pen hau, a ni khan ahi ve maw, hau ahi ve. Na en leu cin. Tua hi cianga kei bang laitui bang a om hi leng ken tua bek hih ding kai ve, a gamdang hong pai leng ken saihpi bek hih ding e. Tua saihpi yisi hih lo ding ina, tua nit tute maw tua. Ankam khawng, ankam bang pen ni 45 ciang kizuak thei ta hi ve leh. Tui pen a cin pawi le cin ni 3 ciang po to pai hi veng. Na khen khit ciangin a ek pe le cin tawm veng khangto ziau ding kizuak thei ziau ahi ve. Sawt vel lo. Ken tua bang hang ci ngam, ken zong cing kai cianga. Haksa lo lua i ci an kam cin khong, haksa lo lua. Kuaman cing lo e. I nek khop ding zong cing lo e. Zuak ding ci dada maw. I nek khop ding zong cing lo i ve leh. Tua i cianga, tua bek i kim i pamte bang kisam, laitui bang kisam ding. Na vengte bang kisam ding. Laitui bel puansai khawng om hi lo hia? Puansai om hia? Om maw taw. Puansaite na khawng uh hia? Khawng ding ahi ve, bang hang? Mi zah bang pha hi ven. Khawng ding e. Laitui ah pen niangtui sai om hia leh? Om lo maw taw. A lamdang mah, mohkan khawng a kizuak hia? Kizuak zel, kikhawl zel maw. A zuak uh ciang khawng uh hia? En leu cun no inn hi zah nei deuh ua. No ci kei vo, ko khua lai bung inn 20 le inn khat a phak na sam mohkan a zuak pen khawng ahi. Pawlkhat ten ci tua i duh ta inn i kang kei ci a taktak a laibung coffee ka bawl lai un maw, laibung coffee ka bawl ci lua bang hiam ci leh. Khuapi ten bang ciam ci leh. Laibung coffee pen i duh leh en zong i kang kei tua. Thoh khat cianga, thoh khat sa tawm bek koih inah, 5000 banga zuak uh pen, nak met ngel lo dia, tua i duh ta inn i kang kei ci. Tuang ci napi inah, tua zawh kha li kha nga khit ciang tuang ci teng man hong lei ahi ve. Bang ciah a duh cianga tua mei tawh dingin a kang uh pen, hun tam bei veve. Tua cianga a omsa khat pen amau lei nuam ziau ta ahi ve. Tua cianga mohkan khawng kisam ahi ve. Laitui a dinga bang kisam lai ding? Bang om lai ding? Zani gen e, mi hizah laka, mi 5000 bang laka pasal pen 2000 bang pha ding e, bang hang sam met sai kician om lo. Tulai, i neu lai dan hi nawn lo, i neu lai pen i nuten i sam hong metsak e. Kideih, i deih a i deih kei zong kilungkim lel e. Tuna naupang hi ciacia ten zong nute sam met deih nawn lo ahi ve. Deih nawn lo. Sam met sai pen laitui khua sungah li bang a om zonga nungta lel ding ahi ve. Sam met sai pasal a uk mahmah ten sam met va sin le zong pen kha thuma kisiam thei ve sam met pen. Tua pen pasalte bek hih thei lo, numeite zong hih thei ve sam met. Bang ci i sam pen hong sausau di ven. Hi lo hia? Tua ciang ding a i gen e. Zasan pen bang ciam ci, zasan pen khot lo ding a lauhuai lo dan, leitungah numeite a om lai sia zasan kikhawng ding hi ci ahi ve. A dang i cing vet kei zongin ah, laitui khua sunga khuapua i puak ding hi lo, ciau i puak ding lo, kawl i puak ding zong hi lo. Laitui khua sunga ding pen zasan bekbek cing leng zong tua tawh kinungta sam ding e. Na up kei uh le maw, inn 1000 pha dingin tua nunla, kha khat ciangin zasan hai khat pen khom lo ding e. En leu cun. Kha khat in ah, inn khat in hai khat khom le zong, inn 800 hi le hai 800 a bei ding ahi ve leh. Hai 800 cih pen, bung khat ciangin ah hai 60 in tuat leu cun, bangzah ding a leh. Bung 10 le bung 3 ding hi lo hia? Ai dia. Bung 10 le bung 3 bang hi ding ahi ve. Kha khat a laitui khua sungah zasan om leh a bei thei ding pen bung 10 le bung 3 ahi ve, tawm vet lo ahi ve. A hiang zasan khawng bawl taktak leng, guai, innkuan pawlcingte bangin kal khat in zong hai khat khom kei di vaw. Kikhom vet lo ding, zasan meh khatvei bawl leng a lang beisuk pah, a puma a pet nuam lai. Zasan meh bawl khin a puma pet nuam hi lai veng bang ci mawk ding. Ko khua bang, zasan vai ka gengen uh leh, amah a huang sungah hi cia bangah a cin uh pen amau innkuan in khom lo cia kum khat. Zuak ding zong om lo. Bang kisam lai ding, laitui khua sungah bang kisam ding? Phone puahna sai om hia? Om khin ta hia? Om ta maw? A khawng hia tua ten? Khawng ding ahi ve. Laitui khua sungah mi 5000 sungah pen phone pen a tawm pen 3000 om ding ahi ve laitui khua sungah. Tuni phone hong pua tengin khut lap sin vawle, phone hong pua pak tengin khut lap sin vawle. Hehpihna tawh hong lam pak vawle. Hih teng bekbek zong a tawm pen phone 50 om hi ziau ahi ve. Phone 50. Sia hamtang ding e. Ei pen siang gen leng a lai thei mel lo i cianga pai kawikawi na lemisakna na kimek ai ciang maw zong sia thei e. Hih pen hi zaw in te cih tawh a lai en lo a kimek ai cianga zong sia zel thei ding maw. Tua ciangin ah khat hong dong lai ning ei. Ei lo kho mi cianga tu a seng ngiat maw, sik a seng ngiat mi om hia? Tuate na khawng hia? Ngah ding ai ve. Khatvei ciang maw, en sipuai i cih pen maw, en a lamdangpi sa e. Tua ciang na kim na pamate bang kisam, a kisap pia suk ziau ding a ci ei ve. Zan i gen e, tusun a zong i gen e, numeite bang hi leh, laitui khua sungah kizepna bek a kizuakna sai om le zong khawng ding ai ve leh. Tuni tak na mai kong i ciah kizem lo zong tampi tak om. Ai a kizem pen 10% bel pha ding nai ve ua. Maw, 10% pha ding e. Numeite a uk lo pen in zong Christmas kuan khuadam hun cianga sinu bel lei nuam ai ve. Muksan za pen a tam man nei kei zonga khat limlim bel nei nuam ai ve. Hi lo hia? Tua zong kisam ai ve le, i kim i pam a omte bang kisam ding. Gente zan i gen e, laitui khua sungah pen tun zan i ni masa ni a kong gen pen bang hiam cih leh, laitui pen tun ciau nesat paina ai ve. Tun hotel ci ciang a tam man lua koih lo ding in ah, mawtawte hong tun theih nading uh a, dailen buk kician om ding maw, kisil buk kician om ding in ah, tuilum, khua vot mahmah i ciah tuilum ngahsak ding e, solar khawng koih mai lel ding e. Tua hi ding in ah hotel kician zan khat pen 10,000 le 5,000 ciang, ai kei 10,000 ciang tun theih nading koih leu cin mi pen tampi hong tung lel ding ai ve leh. Na um uh hia tua pen? 40,000 bang ci lo ding e, 30,000 bang ci lo ding. Amah hong tung nuam a hong tung hi lo in ah lamkal ah a painopna mun tung man lo ai ciah tua kikal hong khawl pak theih nading a pen amau a nop le a nop lo khen lo ding e. Tel man lo ding ai ve. Zan khat 10,000 ciang a tun theih nading in ah, hotel dan in ah giak theih nading hi in ah, bang a, kisilna nuam ding, dailen buk nuam ding. Tun kham lam bang i paina khempeuh ah a nop lo pen bang hiam cih leh dailen buk nuam lo hi den kei. Zin tung leng zong dailen buk nuam lo hi den kei. Tua ciangah dailen buk nuam mahmah ding in ah, kisil buk nuam ding in ah, tuilum ngah ding. Tua hi peuhpeuh le bel mawtawte hong tung lel ding ai ve. Cycle te hong tung ngam ding e. Hong tung nuam ding ai ve. Gentehna in ah, pawlkhatte in ah ansai bang hi, ansai om hi ven maw. Ansai, an puai khat 10,000 ahih ciah tua 10,000 man a ne zo lo ding, 5,000 ciang tawh a ne zo ding a, an pen na meh khiam ding in ah, an zong khiam ding, meh zong khiam mai ding in ah, tua amau i gilvah khop ciang ding a, kial lap do zo ding ciang a sai zong om le pen khawng thei ding ahi ve. Bang hiam cih leh 10,000 a pia zo lo mi zong om ding e khualzinte. Khualzin mite kisam ahi ve tuate. A yang a, a kisam khat i zuak pen bang hiam cih leh, hih teng pen khuadam mahmah ahih ciang a bia zuakten khawng ahi ve. Zuakten khawng ahi. Tua leh khualzin khempeuh zu dawn maw le, zu dawn lo e. Tua leh niangtui sai kician zong kisam ahi ve leh. Hi lo hia? Zu sai a khawl in ah, a zu dawn lote in a dawn ding om lo pai e. A niangtui bek na om le amau zong khawl ding in a dawn ding ahi ve leh. Tua leh bang kisam lai ding laitui khua sungah? Bang kisam lai na om uh, laitui khua sungah ngaihsun dih uh. Laitui khua sungah bang kisam tam? Bang kisam lai tam laitui khua sungah? Ciang ken zan kong ka dot khat a pen bang hiam cih leh sa sai om lo ci ahi ve. Sa kisat maw, sa sat in ah tua ciang zuak ci dan e. Om in ah. Sa pongman ah a sat tawntung ding sa sai dan khat mah om le zong tua in ah pongman khawng ding ahi ve. Tungzang ka pai lai pen, amau Tungzang pen inn 300 khawng in ah, kal khat ah vok thum vei a sat pen bei lel ci ahi ve. Sa a om le pen kilei lei le le, upmawh bang a le, kuaman lei vet kei, kuaman lei vet kei teh i ci hang maw. Sat leng maw bei lel ahi ve. Sa kiduh lel dan hi tua. Gentehna sa zuakte in a tawi bek a zuak hi ven maw. Nang 5,000 tawh amau i a seihta ai kei le maw tawh, cikal 20 tawh ci dan a a lei theih dingin bawlsak lai le cin pen hih tenga sa duh mahmahte in tawi khat lei zo lote in a seihta hong lei ding e. Na ci uh hia? Tua ciang ei pen, laitui pen inn 800 bang hi cianga, aktui meh bel kiduh e. Tua ciang akkhoi khong zong om leng zong, i aktui pen beibei lel ding ahi ve leh. Mun dang pana tuni kisap khempeuh pen inn 800 bangin kisap pen tawm lo ding e. Mun dang pan i puak ahih cianga mawtawten nasep ngai ve. Hi lo hia? Mawtawte pongman pai a pai sim uh a van dim den inah kicing ngei lo hi lai ve leh. Bang om lai ding, bang om lai na om uh lai tui khuasaw bang kisam lai tam? Hong gen dih uh bang kisam lai tam? Ken no, kei sanga no thei zaw ding nge lai tui khuasaw bang kisam ding? A lah piansa hong kisam ding na op kei le maw, pawi khong om den numeite pen kizemzem nuam lele maw. Om limlim le kizem ding ahi ve. Bang om lai tam? Bang om lai no muh lai tui kha sungah bang kisam lai tam? Bang i kisam lai tam lai tui kha sungah? Bang e? A bang tua ci phun ngeingai hong gen veu, a ging hong gen khia veu vua. Bang kisam lai tam? Ok. Ci lai tengah khen zahpi lai ve. No na gen kei lo pi e. No gen lo a gen khen zahpi kei ci bang. Ci kei. Bang ci mawk ding. Manglai sang kisam ai ve leh. Hi lo hia? Inn 800 mi 5000 lakah Manglai sin thei ding mi 200 om ding ci mai o. Tua teng panin ah mi 20 bang hong kah ding, mi khat 30000 le zong mi khat nungta thei ve tua Manglai sang tawh zong. Tua ciangah tua tuni-a i gen e, Manglai sang pen nang na siam kei zongah a siamte kicial thei e, a siam. Mi thei napi-in ah a sang hon ding pen a kingap lo mai ciang nang hong dingin amau hilhsak lecin ut zaw tam zaw lai ve, a ut tam mahmah e. Manglai sang hong kisam ai ve leh. Bang kisam lai ding? Tua hong gen leu ciang hong phul pan ding e, laitui khua sungah bang kisam ding ci pen kei sang no thei zaw ding e. Laitui a kisapna le laibuang a kisapna kibang lo. Laibuang ah a lah pian sai nawn a kuamah pai lo ding, sam meh sai nawn a kuamah pai lo ding, bang ci inn 20 inn khat bek e. Mimal zong 100 pha lo ko. Mimal 100 pha lo e. Khangno meeting tu leng khangno khempeuh meeting ka tut ciang 16 khawng pha e. Khua sunga khangno khempeuh meeting ka tut ciang 16 khawng pha. A yang ko pen kal nih khat vei ta meeting nei den hi lai ve. Ni nih, bang a le Tuesday ni, ni nih nitak ta pen ni kha khat a nih vei ta. Kal nih khat vei ta pen meeting nei den. Thu ngen khawm, Pasian thu tawh tha kipia in ah, ciang ka sep dingte uh gel in ah, tun bang khangno zum inn khawng lam. Hanciam in ah khangno zum inn khawng lam tun khangno giahbuk ding khawng maw. Gentehna in ah zin tuamtuam khawng zin, bang a le khual khawng pai ciangin ah a tun theih nading dailen buk kisilna a nuam a zat theih ding maw. Gentehna in ah i mel theihte ahi lo buang khual dang pan a hong pai ding in ah i theih ngei mel lo mi thupi piante khawng pen inn khawng tunsak hang lemsam lo ahi ve khat vei ciang a. Amah a tawl uh dam lo e. Khat vei ciang kei mang ka theih maw, khual i zit ciang maw, vai thupi a tentan pia ding maw, ahih kei leh meeting ci dan a i pai ciang a maw, vai khat a i pai ciang maw, mi in a tun bel maw, kigim mahmah ahi ve, amah hong pau pipi nuam e. Ei tawl nga nuam e, amah hong pau pipi nuam e ciang ahi thei lo. Tua ciang a mun khat ah suak taktak ah tawl nga khi diatna pen i tawl dam mahmah ahi ve. Tua ciang ken zong laibung ah NGO te khawng pai ciangin ah ahih kei leh khat peuhpeuh hong pai ciangin tun theih nading ci-in ah ko khangno zinbuk lam nading khawng a sing khawng at khin in ah ko pen sum nei lo ka ciang ko thatang mah tawh khangnote hanciam in ah sing khawng zong pen ko mah pua a vek a pua. Ko mah at. Ka cih nuam ko khua pen khangno tawm lo i cia sipuai i bawl ding zong haksa mahmah. Ei laitui khua sungah bang kisam lai ding a le gen sin vua leh. Gen sin vua leh. Kholo khat vei hi i phiat pak ta maw. Gelhsuk pak ni maw, a banban gelhsuk pak ni. Bang ci leh hih pen na kim na pam a omte bang kisam ding. Ei laituite bang pen siang gen taktak leng ciaute i kisap zong a pia thei dingte ve nai mahmah hi ven. India te kisapte hong a pia thei ding hi ve leh. India te kisap pen koi pan kipia leh Tahan pan kipia to ahi ve. Tahan pan kipia to ahi ve India te kisap pen. 2024 kum India ka pai lai. Ya, khat hong lak pak leng. Oi. Ina. Pan lak ning aw. phiat kik a lak pak ning ei. Ok, kimu zo sam kei na, ahi hi pen maw hi, pan kimu zo lian kei na. Hih a min pen bang hiam cih leh, kong gen nop bulpi a pen, hih ka interview pa pen maw, hih tenga, hih a tung pen nuai liana maw, hih India gam Mizoram ah cih tua ka interview pa pen, ama nasep pen bang hiam cih leh, India tenah, India tenah bang hiam cih leh, 2045 cianga maw, 2045 cianga amau pen gam khangto khin, gam ut e amau. Gam khangto laitak hi lo, gam a khangto khin. Tua gam ut inah tua a suah theih nadinga bang hiam cih leh, state khat ah pen, state khat ah mi sagih ta cinah, tua pen bang a leh, makai guang inah, tun pen en leu cin, Aizawl le Ciau zong pen lampi thak hi ven maw, tuni tot pen. Nidanga pen a gen uh cianga, nitak a i pai pen zing ciang zingsanga kitung ci ven maw. Tun pen nitak a hen, nai 6 a i pai pen hua teng pen 11 khawng kitung e, 12 khawng kitung ta hi ven, nai 6 bek kipai ta. Nidanga pen nai 10 kim bang kipai ci hi ve. Tun zong Ciau pana, hi lo, Aizawl pana Delhi khawng, Guwahati khawng pen meiliang lam thak om kik hi ve tun. Amau gam khangto khin ut ahih ciang lampi tuamtuam, lampi thak tuamtuam amau bawl inah, lampi a kotte pen tangsak ciah kipan gam khangto nadinga na hi inah. Tua ahih cianga aman dinga ka interview pan bang ci hiam cih leh, ken coffee cing nuam ing, tua ciang saipui ahi nuam ing ka cih leh aman thang piak pen bang hiam cih leh, ka lai sai. Sian, amah pen India gamah Mizoram state pana mi sagih a kitelna pana amah khat a kihel e. Tua ciang amah pen logistic lam ahih cianga, hih, bang a le, van, kongtuai lam ci ni maw. Van khat peuhpeuh a kisamte puak lam ahih cianga ama nasep pen. Gentehna Kawlgam pana India te van kisap pen, ya vat pato, India pana cih la van a na khatte ci ni maw, van a semte ci ni na. Aman thang piak pen bang hiam cih leh, tun ko Aizawl hih Ciau saksiah pen, hih nesat maw, hih gamgi pen ko ka khak, khat veivei ciang kumpite nong khaksak zel hang, khat vei ciang India kikhak ci zel ve hang maw. A khak hang ni 15 kan ko khak zo lo ding hi hong ci hi ve. Na theih ding hong deihsak ing. Bang hiam cih leh, ko khak le hong a gim ding pen, a na gawl ding pen ko hi zaw ci hi ve. Ko kiangah bangmah piang lo ci, ka leitang un bangmah pia zo lo ahih cianga, a om zahzah pen hih teng puak a, ko pen hih teng tawh a nungta ka hih ciang uh a, Kawlgam paninah lampi kikhak zenzen leh, kua kumpi, kua kumpi hong kah zonga ko pen hong kah kumpi peuhpeuh tawh ka kizop loh a phamawh hi ci. Bang hiam cih leh, Kawlgam tawh kizom kei le hong hih kima, maw, Manipur, Mizoram, hua Champhai cihte khawng a veka pen ko pen an, bang a le, ka kisapte uh pen a kicing hah zo lo ding, nungta zo lo ding a ci nuam ahi ve. Tua ciang tampi tak kisam hi ci. Tua ciang en leu cun tun Sittwe Tembaw State khawng maw, Zakhai, bang a le, Paletwa, Sittwe Tembaw gate khawng pen tun amau man ta ahi ve tun. Gam a sia dang amau bawl veve, bang hiam cih leh, ei tawh kizom lo ding cih amau hi thei lo. Ei sang amau kisam zaw. Tua cianga Ciau khawng khak hang na en ngige vo. Hia in paten thei mahmah ding. Ciau lampi hong khak hanga maw, tua lam, hua gate pen hong khak hang ni 15 kan kizom a hong khak zo lo ding uh amau. Bang hang hiam cih leh khak len, khak zenzen leh pen amau cimawh zaw ding ahih ciangin amau khak lo e. Tua ahih ciangin ka gen nop ah Aizawl te kisap pen en a kipia thei ahi ve leh. Zingsang in ah Laitui panin ah Ciau dong pua to lecin sun mawtaw tawh kah to leh pen na van pen nitak nitum ma Aizawl a tung thei ding van ahi ve no a pen. Ko kiang pan pen gamla lua e. Ko kiang pan hanciam nuam leng tung thei ding e. Nau sungah vang tete bangin ah Ciau dong, Ciau dong delh ahi ve leh van pua tung man veve ahi ve. Tonsim lam a nawn uh tawh, Ciau lam a nawn uh tawh amau pen sem ahih ciangin tua mah tawh vang tete bang a lo khawh mah uh tawh amau nungta ahi ve leh. Tua ciang i kim i pam a te bang kisam ding. Laitui khua sungah nambat khat ah i kikup ding pen Laitui khua sungah bang kisam ding. Khatna bang kisam. Bang e? Man kizaih na sai. Oh, a kisam dia man kizaih na sai. Kisam ahi ve, man zaih pen maw, khatvei ciang fung om i cih sang maw. Camera mah kideih e, zong hoih zaw deuh ahi cia maw. Oi, mi ci pai. Man ukte man hih pen hih huai ahi ve. Khangnoten pen a hoih ding man deih a, a hiang a nu le paten pen innkuan man khong deih ahi ve. A kiciana inn sunga suan ding kideih ahi ve. Tua pen man kizaihna sai pen a kisam ahi ve, mi hi zah lakah pen. Mopawi kha khat in khatvei om zo dia Laitui khua sungah? Om dia. Kha khat in khat a om zo dia. Pianpian om zo vang maw taw. Pawlkhatte bang no na khua uh lian ahi cia kithei lo lai ding veu cin. Tua cia man kizaihna sai kisam. Nihna bang kisam ding. Man zaih ukte bang ia i nau khat bang man zaih ci leng mah simina. Tuate khong bang man zaih le bang amah nungta thei. Tuan ka lawmte uh Salom Muang a cih bang amah kum 16 a phak a man zaih kipanin ah amah a innkuan thauh zo ahi ve. Man zaih zong thu neu lo maw? Tua ciangin ah bang kisam ding? Cycle pen sai om nai lo maw? Om in ah bangzah om? Nih khawng om. A van zong bel kizuak in te maw? A kisam lai dia cycle pen sai. Na puak uh ciang a man paipai a. Man paipai lo maw? Ong ngakngak sak maw? Tua le kisam lai ding ahi ve leh. Bang kisam lai ding? Ken bel sam me sai kisam sai ngei. No kisam na sa kei zong in ah. Inn hi zah lakah sam me sai om lo cih peuhmah pen. Tua sam met theite nang a sai na hon lo mana min a mawkna hong metmet sak ahi ve. Sai ci lecin kuaman a mawkna hong pai nawn lo ding e. Sai ci lo ne cia a mawkna lungdam ei ci ding, pawlkhat ten lungdam ei ci ding, mangngilh ding hi lai ve. Cia sai sai ding. Tua ciangah sai ci lecin a mawkna kingah nawn lo e, sam me sai ci ding e. Bang om lai ding? Kei bang pen, ken kisam ka sak pen numei kizepna sai. Numei kizepna van sai. A kizepna sai lo maw? Kizepna vante. Gentehna in ah sun cream, tuna, sinu ci khong e, muk sanda ci khong. A tuam, tua pen sai lianpi kisam lo a. Neu ci khat ah tua pen tua a kisam lian teng koih lecin zong kilei ding ahi ve. Numeite bang kidem baih mahmah, a lawmte khat in muksanna hoih pian khat nei le, aman zong deih pai, hanciam pai na, lei nuam pai ci khong e, numeite a pen a lawm a kithuahpih mahmah khat a sam a phiang nak le, aman zong phiang nuam limlim. Aman sum a neih kei le zong nuak phot ci khong. Numeite dan hi, kei zong ka sanggam numei thum nei ka ci maw, amau bel Pasian thupha tawh ka sanggamte bel a lemna khat ah kizep uk vet lo ahi cianga. Phadawm. Kizep ukte bang pen ol ol lopi maw. Kithawithawi nuam e maw. Tuate ding kisam ahi ve. Tua kithawithawi nuamte khong kizemzem lo ci lo ding, a kizep nading van zuak ziau ding e nang. Man lei ziau ding e, ci nang hau ziau ding e. Kizem lo khua sawlsawl lo ding. He, kizem o, kizem o. Na kisapte ken zong zuak kai maw ci ziau ding e. Tua ciang kizepna sai, numeite kizepna van sai om ding, bang om lai ding? Phone sai maw? Phone zong maw na up kei uh le maw, phone a thak zuakna sai bang ai kei le a lui khong ai zong maw a kizang thei. Na zuak sinsin leu cin hong kilei ding e, upmawh uai het lo tawh kibang napi in maw, hong kilei ding ahi ve. Hong kilei ding a ve, ki-um lo ding hi napi in hong kilei ding. Maw. Phongsai om ding, ciang bang om lai ding? Niangtui sai. Gentehna, niangtui sai cih pen meltheih khong, nisima mi zaza hong lut ding hi tuan lo e. Na lawmte khual pan hong zin in ah, nang in ah niangtui na bawl sangah a pualamah innkuanpihte tua hi lo a maw, nang in ah lim nuam takah tutpih nuam hi lecin, tui diat nuam hi lecin, an sai la tui diat cih lem lo e. Niangtui sai khong pen dawn kawmah kitui diat in ah, tua hi ciangah niangtui sai pen ei khuamite a ding bek hi lo. Khuapua pana lengla khawng pai ciang, gentehna nei khangnote bang i lawmte khawng pai e. Poi niangtui va dawn khawm nei cih dinga kipai ahi ve leh. Tedim khawngah zong amau zong a tutu hi sam lo e, ei khawng i pai cianga pai uh niangtui dawn khawm ni ci e. Tua dinga pen niangtui sai a kisam ahi ve leh. Tua ciangin ah sagihna bang, i ngaihsutna na semsak ding. Laitui khuasung bang kisam cih pen ngaihsun ni ta ahi ve tua. Ngaihsun ding. Hih teng bek kisam maw? Futsal kuan, bawlung suihna maw? Khangno bel tam mahmah na i ciang ua bel kisam mai. Zomite pen bawlung khawng tawh i kivak loh ding hang, bawlung sui khawng a, bawlung kisui nuam ngiat e. A kivak bel om lo. Nasep khawng khawl lianga bawlung khawng kisui. Mali banga maw, a nasep uh khawl lianga bawlung sui a pai inah a pute kiang gen ngam lo inah nasep a khawl lawh tampi tak om ahi ve. Bawlung uk lua. Kei zong Mali ka pai leh, ka pai lai bawlung sui pen zana amau nai 1 khuasui a ciang maw, zan nai 1 ci khawng, zan nai 2 khuasui kipan a cianga mi om mah ding maw le ci ka pai leh ka lai sai. Pasalte bawlung kisui pen numeite bawlung sui in a tam dan. Zan nai 1 nai 2 ahi maw, zingsang nai 5 khawng a man pen numeite bawlung sui in a tam lo, ka lai sai, hizah tak a om maw. Uk mah ve hang e ci kai ve. Tua tengah bawlung sui lo pawlkhat in a sanpih khawng zuak e. Ya. Pawlkhat ten kunza khawng zuak inah, tua ten na neih lo ahi ve, sum tampi ngah lo e. Mi tampi om ahi ciang maw, a sui sang a sui lo tam zaw ahi cianga. Ci bang om lai ding. Mehte meh gah zuakna sai om hia? Tattat om lo maw? Ken bel tua dan tattat kisamsa kai ve. Inn hizah lakah pen mehte meh gah zuakna sai ngiat kisam ahi ve. Kisam in na om uh hia? Meh zuakna sai ngiat kisam, a kisam tam. A kisam tam nute nah. Meh zuakna sai ngiat e, mehte meh gah zuakna sai ngiat om leh a lem tam. Lem zo dingin na om uh hia? A lem zo tam. Kivak nadin maw? Tun en leng, en ve. Mehte meh gah bang maw? Tua leh a sai a zuak ngei kua teng om, mehte meh gah sai ngiat a zuak ngei? Kuan zuak ngei? Inn 800 om ahi ve. Inn 800 panin ah mehte meh gah na nei zonga nang i neih loh pen lei nuam ding na hi ve khat veivei. Tua ciangah sipuai i cih pen maw, ni khat a mi inn 800 pana mi 800 hong pai muaimuai ding hi lo. Tua teng hong lei ding, lei tawntung ding hi lo inah. Inn 800 lak pana inn 20 in zingsangin meh hong lei leh. Inn 20 cia ciangah tu zingsanga a meh hong leiten zing ciang hong lei nawn kei hong phamawh lo. Nisima inn 20, mi 20 in meh hong lei leh, meh hong lei pen 2000, 3000 man le hong pen tua pen mi khat, innkuan khat pen nungta zo ding a ci kai ve. Mi kima ding hi lo. Kisam in na om uh hia? Na op kei uh le maw, lo huan nei tek i ciang maw, na meh valte na zuak ciang khawng na hi ve. Na anteh valte na zuak ciang khawng e. Amau huan nei lo maw leh? Amau meh ding nei lo maw leh? Khawng ding na hi ve leh. Tua pen maw, upmawh huai vet lo napi inah a kikhawng mahmah khat hi lui lam ahi ve. Mehte meh gah sai maw? A san nuamte na san vaw ka cih nopna. Hih bel kei inn 800 lakah bel kisam dinga ka um maw? Bang kisam lai ding? Sambawlna. Sambawlna ci phot ei leh, numei te a usapi nei leh, lady first ei ciangin ah. Sambawlna, tua ciang ei bang ei leh, deng a i gen pen pate lau. Laitui in mei kisam maw? Mei kisam maw, laitui a ding mei kisam. Hei lei a maw, pakham a ci khat e. Ama Kawl pana ak khawi nuam ngiat a, ama pen Japan pana ak khawi nuam ngiat a, ciah khat om e. Hei lei te, tun bel hei lei khuam. Hih Huiva podcast a zong interview kai ve. Amah Kawl pana 2023, a 24 kim a pen, a upipa in a, inn luahpa in a, nusia i ciangah, inn luah ding om lo ciah amah hei lei a ciah to kik in a. Aman hei lei khuazang tui mei tawh, aman, bang a le mei pia e tun. A yang in a laitui pen inn 800 bang ei ciang kipawlkhawm thei leng bel. Mei bel neih lah nading om kei ve aw. Ko laibung inn 21 zong tun mei tawh an huan sam hi ve aw. Puan sawpset zong a zang om e. Mei pen ko mei tawh ka bang a le inn lam leng zong zibaw zong mei vive tui mei bekbek tawi ve ka hi uh. 2023 a ka kipat uh in a, ko pen inn tawm lua gamdang pai zong om lo ka hih ciang uh a, thawhbat hong tun ciang a, 50,000 teng khat ci bang khia, kapi hong tun ciang a teng khat ci bang khia in a khawl toto in a, kum nih ciang a mei nei zo kai ve uh a, kilo 20 pei kai ve uh a. Tua ciang inn 21 a ding pen nop mahmah e. Tun laitui khua sung a ding pen kilo 150 kim pei leu cin kingah ding ahi ve. Phun om a pen amau inn 200 kim in a kilo 50 a pei pen sun tawh zan tawh hon sok pen zo mahmah ahi ciang a. No a ding pen kilo 150 kim hi leh pen a set pen teng 100 khawng bek man ding ahi ve, kilo 150 i cih pen. A tam mat pen a teng 200 man ding ci mai aw. No inn 800 na i cih inn khat teng khat bek kidong leu cin zong teng 800 hi pai venvan e no a pen. Ko inn khat teng khat kidong leu teng 20 hi potpot ahi ciang ko a pen hi thei lo. A yang tua pen i kilungtuak kul in a, ahi zongin a mei kisam i cih pen hih tengah pai hong cih pen. Ken thupi ka sak khat pen bang hiam cih leh mei kisam sa bang go ding hi leng. Tua dan tua dan i ciang a. Tua leh sa go te in a bang bang ahi zong na sawl a sin ziau leh khuazang a ding ngaihsun nai ken la. Na sa pen kal khat sung a a kizuak khop thei ding in a, a sia lo ding in nang i sa saite bangin ci ni maw, zikhe tita na nei leh pen. A kisam hun a, bang a, a uih lo ding a lei thei ding pen. Inn khat in hanciam leng pen tua sate pen kingah ding ahi ve leh. Mi tampi kisam lo khat in nei leh zong lem. Ka ci nopna. Tua sa sai bawlte in a mei nuam takin zang thei leh maw. A yang a, khuazang a ding ngaihsut leh ve, khuazang a kikup kul ahi te pawl. Ko inn 21 zong kikum ngamngam hi ve hong kinial zel le khat vei ciang a. Sum om lo hi ciang kitawng zel, kinial zel. A yang a damdam a pai tawn tua teng phul toto in a kum nih ciang a nungkum, 2025, April kha ko mei de ta in a tu dong zang suak. Phunomte in a kum guk sawt amau phunomte a mei bawl kum guk sawt. A yang kum guk a sawt a tun nei suak ta amau zong. I kithutuak theih lohna khong en leng maw? Zogam pen i kithutuak theih lohna en leng pen lui kinei e. A nai le a gamla kinei, a gamla zong om veve. Tua ciang a mei khong a deih taktak i leng pen Zogam bup in tui mei tawh ei a ei khuate a kinungta thei lo ding e. Kei ngaihsutna. Tua ciang a no khuapite kong gensiatna hi lo in a maw? Khuapi tata a nei tata in mei pen nei zo lo na hi ve uh maw? Gentehna Tedim khuapi bangin mei nei lo e. Ni thum khat vei mei a pai pen nuam mahmah e amau. Tonzang zong mei nei lo e. Tedim zong mei nei lo. Khuapi tata in mei kinei lo ahi ve leh. Ko lam a khuata, ama ia, phunomte in a tui mei nei. An huan ngiat uh amau zong. Set vive tawh an gawi set a kipan set vive tui mei vive tawh hi in a. Tua ciang thangnuaite zong a nei om. Ko laibung, ci khong hi dan a. Pai leng pen tui mei a zang pen khuata neuhneuh ten kizang zaw e. Hanciam a kizon. Ko bang pen kum nih sung deih lua kei cia sawl a lei ding teng uh leisak lo a sawl a nei ding teng pen tui mei a khiasak e. Kum nih sung zing phot. Kum 2 cih khin ciang tang e, ka vek uh a, a tang kikim in ah, tang gai in ah, i zat dan nuam e. Tua lo pen khuapi sung khawngah a nei zaw deuhte tang in ah, a nei zaw deuhte kawmah bi khinkhian in ah, tua pen kibang lo i ciangah ko pen a vek a kikim dinga bawl in ah tui mei pen deh ci ni maw. In ah tua leh mei, mei bel gelh nai kei ni. Bang hang ciah i kikup phot kul inteh. Mei tawh an huan ding bel i kikup phot kul ding ol lo i ciangah. A dang bang kisam lai tam? Om khin hia? Datsi sai ngiat om lo maw? Datsi sai ngiat zong kisam ding ahi ve leh. Bang kisam lai ding ngaihsun dih uh. Tam mahmah ding hi vaw, inn za ngiat lakah kisam tam mahmah. Valvum inn za thum ah zong pen, inn za nih kim ah valvum ah zong pen sai 30 le sai 6 a lawhcing ding muhpih zo kai ve. Gengen e mang, tua kisam mante, tua kisam mante ci gen e. Bang kisam lai tam? Bawlung puanthohna sai, puanthohna sai. Hi mai lo diam, puanthohna sai. Pawi tuamtuam om le zong puanthohna pen kisam ahi ve. Puanthohna pen tun pawi bek ci kei uh, numeite bang pen. Ai kei le pasalte bang zong a lawm ngaihte uh khong puan khong pe nuam le pen a min khong at nuam cih tu laitakah a paw mahmah. Ciamnuihna naupang vai tawh kibang napin tu lai hun ahi ciangah amau tua pen deih ahi ve. Ina puan bawlna sai maw? Bawlung puan bek hi lo e. Gentehna in ah nunga i puan bawl bang koi pan i bawl ei a? Hih i biakinn hon pawi puan tuni zong kisilhsilh ve. Kawl pan i bawl maw? Silh bangzah bawl ei a? Silh 500. Tua dana puan bawl neknek om ding hi ve leh. Tua set pen tam man lo lo ahi ve na kan leu cin. Ciang zong haksa lo, pilna vava kisam lo, kha lo mek ding hi maw, tua te pawl. Hih mek masa ding, hih mek ni ding ci om peuh leh kimek thei. Puan bawlna sai bang om lai ding Laitui khua sungah? Vanse puah maw? Vanse puah sai. A kisam peuhmah i vanse puah maw? Bang ciah ei khut gam pian e. Khut khauh pian i ciah ei kham lamte bang na pen se pahpah e. A puah ding kisam ahi ve. Khat in a genna kei pen kham lam mawtaw siat mahmah bang a le, lampi siat mahmah pen kei bang a le, ka zin ding pen kei lau lo ci ahi ve. Bang hiam cih leh mawtaw puah thei khat tawh kiton kai cianga ci ahi mah. A puah thei i om ding thupi e, a sasak ten sia sia sak ve. A puah thei om ding e, a puah theite sum ngah ding hi lel e. Innsung khua zong a khauh pian om ding e, a hianga tua a khauh piante i a khauh cianga a siatsakte a puah zel ding om peuh leh ama ding sipuai ei ve leh. Bang tuang gen kei hiam cih leh tun kiten cianga zungbulh kizang hi ven maw? Tua le Lai Siangtho sungah zungbulh kipia ding ci na mu hia? Kuate hong bawl ai tam? Tun zungbulh lo ta mopawi kibawl na om na mu hia? Om khol lo maw? Zungbulh kipia hamtang hi ven maw? Mopawi bawlte bang zungbulh kipia hamtang. Zungbulh pen a lo thei lo in kingaihsun ahi ve. Tua pen sipuai tamaite hong thuan ahi ve. Sipuai tamate na zungbulh piak ding ci pen hong gel in ah tua cianga mi tun pre-wedding khawng e. Kiten ding cianga man kizah hi ven maw? Online khawng kiten hi ven maw? No hun khawng in a om hia? Nei pate hun in a om hia? Om lo hi ve. A hianga tua pen tun teng 10 valval bei a, a kizah hi ve leh. Tuate om lo hiang kiteng thei hi ve. A hianga khangnote tuate pen a thupi pian a, a ngaihsun ten tuate pa lo a mopawi bawl thei ding kituat lo hi ve tuate. Numeite bang ngaihsun lai dih uh. Tua, tua, tua kawm uh. Bang e. Ok, tentan sang om leh ci a ia. Nak thupi dei hi maw, tentan sang kisam lua. Tuna bang a tentan sang om leh pen a hilh thei kei zong a gamdang pana a hilhte kicial thei na, tua tengah kisam thei e, tentan sang maw. Khangto nuam in ah. Khangto nuam, i khua khangto sak nuam in ah, a hiangah tintan sang khawng om kei leh, tintan kah nuam ngeingai a sang om kei leh, i kah thei tuan dia. Tua ciang tintan sang kisam ahi ve leh. Ciang bang e ding a pen. Siavuan kician. Kician na ci ciang siavuan om khin maw. Lauhuai mai siu teh. No a bel lauhuai kiaukiau e, kammal. Kammal pen lauhuai mahmah ci tuate ahi ve. Siavuan kisam hi lo in, siavuan kician kisam. Ahi ciang siavuan om mi ding, ci mah om ding ahi ve. Monna cina pok ko lo ding maw. Ok. Zatui sai kician om mia? Om mata. Siavuan om lo, ok. Siavuan kician kisam. Ina, ok. A dang bang om lai ding. Kimawlna tawh kisai maw. Tua ciang khat a kiphawk vet lo khat maw. A kiphawk vet lo khat om ahi ve. Khua sungah a kiphawk vet lo. A kihawng mahmah ding khat om e. Na thei nuam uh hia? Kang ci se lang maw. Na thei nuam uh leh nitak ciang hawh leu cin. Ok, gen mai ning e. Bang hiam cih leh maw. A kisam mahmah pen khua sungah tunno bang pen inn 800 bang nai ciang maw. Inn 100 zong a lem mahmah khat om ahi ve. Naupang kimawlna vansai e. Naupang khemnate. No, thuneu in ngaihsun kei vo. Naupangte in a deih nak leh a ngah dong a ngen ahi ve. Inn 800 sungah bel naupang a tawm pen 1500 om ding nai ve ua. Naupang bekbek tua zah om ding nai ve ua. Kente, online sungah na mu hia? Bang naupang van zawhna min a pa tawh a ta pai e. Cianga a bil humsak, a mit humsak pai ci leng maw, pawlkhatte bang. Pawlkhatte a mit a humsak cianga, a van zok pai na, mut ziau e. Ci phit bang ei le mut ziau e, cianga a ta kap lian e. Deih lian e, cianga kap lian. Naupang ki, Kawl a zong na pai leu cin maw. Naupang kimawlna sai a zuakte khawng mahmah ahi ve. Na om kei leh na inn sungah zong naupang kimawlna khat limlim na om ding ahi ve. Na leisak ngei om ding e, gentehna. A nengneng e naupang kimawlna i cih cianga lim khawng ahi zongin ah, setzoh cih khawng e, motor lim cih khawng maw. Tuate pen naupang vai napi in maw. A yang khua sungah a tamzaw pen naupang ahi cia tuate a ning kisam ahi ve. Kingaihsutsak ngei lo e. Bang a, mangilh kha ngei na. Tua company te bang, gamdang a tua company te bang pen naupang van nget bek a tho in ah, tua tawh amau pen hauhpi hau ahi ve. Leitunga video a ki-en tam penpen bang ahi tam? Maw, leitunga video a ki-en tam penpen, YouTube ah a ki-en tam penpen bang a leh? A thei na om hia? Ka tawn bel hi na, bang ahi tam? Tom and Jerry, bang e? Leitungah YouTube pana video a ki-en tam penpen bang ahi tam? Ong gelh ziau ning ei, nang nek gen leu cun. Baby shark da da da, baby shark da da da, baby shark. A ci pen na zang ei uh hia? Tua pen a ve leitungah video ki-en tam penpen. Uliante hong ki-en lo e, naupang a bek ahi ve, tua bek ahi ve, a ki-en tam pen. Na up kei uh leh tun na YouTube na hong leu cun. Tulaitak bangin view bangzah a pha tam thei lo. Tulaitak pen 16 billion ahi ve a ki-en. Leitung mi khempeuh pen tulaitak in ah, leitung mi khempeuh maw, tulaitak lian in ah leitung mi pen bangzah hiam cih leh, Tulaitak 2026 ah i leitung i ciaptehna pen mi pen 8.3 billion e. Billion 8 le billion i zah, i zah billion om hi ve tulaitak leitungah mi. Ai a ngai, hih Baby Shark a ki-en pen bangzah hiam cih leh 16 billion. Leitung mi a zah nih tawh ki-en hi lai ve. A ki-et tam dan maw. Naupang van pen kinawl, kinusia thei lo naupang van pen. Kiphawk het lo in ah, a kikhawng mahmah khat ahi ve. Ko bang lai bungah singtang vakte khat hong pai in ah, Kawl lukhu hong zuak e. Ka mangngilh thei vel lo. Kawl lukhu hong zuak inah tua pen phit a pate. Tua pen zuak inah kuman lei mel lo i ciang aman a phit mut zel e. Ci naupangte a dei a kap e. Tua cia lei lo phamawh e. A phit dei i cianga lei lo phamawh. Naupang van pen, naupang van zuakna, naupang van tawh kisai maw zuakna pen kisam ahi ve. Bang om lai tam, bang om lai tam ngaihsun dih uh. Laitui khua sung bang kisam lai tam. Kei leng bel hih tengah, 20na pen sasai kici lai ding ken. Sasai maw? Sasai ki, tua maw, tua maw, tua maw. Aw, zi tan sen maw? Hei lian maw? Hei lian maw? Seu, seu, seu bek inah. Hih zitan koi pan ei a? Tua bek gen nai kei ni. A dang bang om lai tam? A dang bang om lai tam? Bang e? Miat mansai. Khat nih. Tulaitak miat man bulh pen khat nih om ding, thum om ding. Paiphei li om ding. Koi teng om lai ding hia? Nga om ding maw? Ok. Miat man pen maw, miat mansaite maw, ken thuneu ngaihsut en ding. Tedim ah miat mansai, Kennedy miat mansaite pen ka mel theihte uh inah hong gen ciangah miat man pen, miat mansai tawh ni khat ah teng 22 a ngah lam pen ken thei pan e. Bang hiam cih leh, kei hong nungah ka miat man tamsak inah tua ngah a bulh nawn lo bek inah. Tua kei leh miat man pen maw, a gai pen tam man lua e, teng 2 teng 3 man ahi ve. Tawm man lo, miat man ni khatin khat bek, kha khat inah miat man 20 bek hong kibawl leh zong tua pen ama nasep pen a lawhcing hi ta hi ve. Tampi kisam lo. Miat man saina kisap. Tua ciang tua pen hih si miat man lam cin hi maw, power lam cin inah. Tua lo tangvalte bang kihoihsak nuam leh nika miat man khawng deih mahmah dih e. Tua kihoihsak bek hi lo, khual i zit ciangah miat man kisam ahi ve, kihoihsak man hi lo. I mit pen, i mit hi ven a thupi penpen. Miat man pen bulh huai den ahi ve, khual zit ciangah miat man bulh ding. Tua ciang miat man sai kisam maw. Bang om lai ding? Hong dawk semsem tai. Bang hiam cih leh hih kong genpih pen maw, tua kong kuppih pen ken hih dan hong kuppih kei leng no ngaihsun lo ding na hi ciang aw. Hih i man khit ciang, hih i man khit ciang a dangte pai zanzan ding hi a, haksa nawn lo. Tua a kikum nuam lua, bang om lai ding? Birthday cake bawlna. Birthday cake hong kideih mah hi maw, tua tu hunah kideih mahmah hi ve. Khua lo hiah, pai phei kik nei. Tak ei liang ei tun i gen taktak ciang. Hih cake bawlte pawl maw, birthday cake ahi zong cake bawl pen maw, nang pen kha khat zong sin kul lo a kisiam thei ve, sin lecin. Ni 6 cih khawng, ni 7 khawng a kisiam thei ziau e. Amah a van teng bang a le koi dan a bawl ding cih a kisin hi ziau e ciangah, hun sawt kipia lo. Kawlpi zong kisin thei, birthday cake bawl lam kisin thei. I sin nop leh. Birthday cake bawlna bang om lai ding? Nunglam te le bang om lai ding hi a? Bang om lai ding pa? Music sang maw? Music sang zong kisam kha thei ding ahi ve. Laitute zong lau ung mawk kei uh cia. Maw taw. Music sang kisam mai. 24. Kawlzang a music sang a kah teng pen khamtung pan ahi ve. Khamtung a sang om hi leh a man hi ziau e. Hi lo hia? Tua leh bang om lai ding? Bang om lai ding? Bang e? Paksai e. Koi dan a paksai? Nui kei pong. Nau milim sai. Denga hiah naupang vanzawkna gawm lecin kingah ding hi pen. Nau milim sai maw? Nau milim kisam. En naupangte bek nau milim pia ding i sak leh maw, nau milim kisam i sak leh, tulai ciang nungakte khawng nau milim deih ahi ve. A tangvalte khawng pia le pen lungdam mahmah se ahi ve, nau milim pen. Valentine Day khawngah nau milim kipia in a gol pipi tua pen ei bang hi leh maizum huai ding ngaihsut leh amau pen kipak mahmah ahi ve tua pen. Bang om lai ding? Bang om lai tam? Laitui khuaso bang kisam lai ding ei a. Hih teng bek maw kisam ding? Kawlpan na lei den uh bang teng om a leh, Kawlpan lei na pai uh ciang na lei den uh bang om? Kawl na pai uh ciang bang teng lei den na hi vua? Bang teng lei den? Eng sau pisi sai om nai lo maw? Kigawm vive in a kician a om lo sawk ve maw? Inn lamna tawh kisai, eng sau pisi tawh kisai maw? Denga ken kong gen khat pen 26 ah bang hiam cih leh, 26 hiam bang hiam cih leh ken hotel kisamsa. Hotel ka cih ciangah hotel pi hi lo maw? Hotel pi ciang hi lo, ei pen lamkal a te cia, lamkal a pen khuapi sunga te hotel kisam e. Tung hi diat ding, tawlngak hi diat ding cia ei ve, khuapi sunga hotel kisam pen. Ei pen lamkal hi cianga tawlngak pak nading e, i kisap pen hotel pen. Zan lup pak nading. Amah lamkal ah ciau tung laklawh, ahih kei leh ua gim nuai cianga tawlngak pak nuam cihte a ding cianga nitak khat 10,000 ciang, ahih kei leh 10,000 le 5,000 bek tawh a tun thei ding, dailen bung nuam ding, kisilna nuam ding, tua hi bek ding inah, tua tun theih nadinga khan zong lianpi kisam lo. Gamdang bangah ka zin tunnate bang kei bang a tawm mante bek a tung nuam ka hih cianga i lupna bek ahi ve. A gol pen gol vet lo. Pi li pi sagih khawng bek hi ding ahi ve, mi khat lupna dinga tua dan a bawl uh inah. Hallpi sungah tua dan a kaden vive bawl inah kaden a that a om e. Hotel pi tum leng tam bei lua i cianga tuate pen ei zana a lum pak ding bek e, suna a vak ding i cianga i lup pak hun sunga tun pak thei ding cinah tua tutna ngiat tua hi ve a kisam bek. Lup pak nading bek a kisam e. Tua le bang kisam lai ding? Bang e? Bang cia? Bang e? Nui ke. Hankuang sai ci ve. Thankuang, thankuang. Le miau maw. A yang maw, neu ngaihsut kei vo, mihing pen a kisi ding ahi ve, hi lo hia? I cihte hang mihing pen a kisi ding ahi ve leh. Kawl a bang thankuang sai bawlte hau ahi ve. Nisima misi om ahi cia amau nisima khawng ahi ve. Hankuang sai at ding maw le. Kisam bel kisam ahi ve. Om maw? A bawl thei om maw? A bawl zel om maw? Ok. Ok, ok. A dang bang om lai ding. Bang e? Laibu. Laibu khui na sai. Sana pangte a bang bel ei ki om maw ai cianga khui. Kawl a bang laibu khui sai ten khawng mahmah. Kei bang ka laibu library a, bang a le ka laibu simte bang ken a siat ding lau ka ci kem num kai cianga ka laibute bang khui ina a khui pen ei mi lo ina tanzi khanga Mizote ina khot pia khawng ai ve. Bu khat cianga 500 ci bang lai, laibu khui khat cianga. Ena yanga se nawn lo pai e. Laibu khui sai zong pen kisam maw. Okay. Bang kisam lai ding? Bang kisam lai ding leh? Ya. Lem ding. Kuan ah youth conference a thugen ding hong sap lai. Ka tentan piakna sungah khat hong pai e. Kikhop man ciangah tentan man khit ciang hong pai inah sia ken bang ka sem thei tam ci. Amah pen hih tengah video nget khak le zong, aman zong lai tam zat ahih ciangin ah tun pen Zangkong ah aman sai, sammet sai, Tamui ah sammet saipi khat nei ta inah. Tua hun ah amah bangmah hi lo e, amah Zozangte hi inah. A khe pen langkhat pen lem lo ci leng zatui kisunkhial dan ci ni maw, hi dan ah a na khat inah. Kei pen, ci a man hong gen pen, kei pen bang nasep tawh ka nungta tam, bang ka sem tam aw, kei lah mi dan a hi lo ka hih ciangah. Tua leh ken bang ci kiam cih leh, nang bang nasep tawh nungta nuam na hiam ci. Nuntak nop bel ken zong lampi thei lo ciang dong hing. Tua leh nang bang sem thei ci, sammet thei ing ci. Tua leh sammet tawh na nungta nuam hia ci ka hi ve. Nungta nuam mah ing, ahi hang ei mite sungah sammet tawh nungta mu lo ka hih ciangah kingap keng ci. Ken kong dot pen kingap lote hi lo, na nungta nuam hia hi ve ci ka hi ve. Nungta nuam mah ing ci ahih ciangah Zangkong ah sin suk o, ahih kei leh Kawlpi ah sin o ci. Tua leh aman zong a sin nading hong leitawi inah, ken zong leitawi tuan lo. Ama utna, ama ut taktakna thei nuam ka hih ciangah, aman inah 2022 a, 23 ciangah amah Zangkong ah a sin a kha thum sung va pai inah hong ciahto inah, hong ciahto ciangah, hong ciahto ta ing cih ciangah ken a sai ding ko bawlpih inah. Tua pen aman ka bawlpih mah aman Sanmyo ah hong nuam e, mi tam ahih ciangah Sanmyo ah kikhawng inteh ci. Tua leh ken ci ka hi ve. Sanmyo ah sammet sai tam lo ta hi ve. Munlai ah hong to ci. Amah ut lo e, Munlai ah kuaman sum tawh sammet kenteh ci e man. Um lo. Tua leh bangbang zong ka thu hong mang phot o ci inah. Ko a sai ding zonpih inah Munlai ah, Munlai sasai kongsak a, bang a leh inntan, bang a leh sai ding a kibawl maw, Kawl khawng na pai uh ciang na en suk le uh cin. Tua sammet sai khat, sammet sai ding a ko bawlsak inah. Tua pen kha khat a pen teng 10 le teng 7, teng 10 le teng 8 hong ngah e. Tua khit ciangah amah kha guk hong hon khit ciangah Kawlpi hong buai ngeingai ciangah amah Zangkong ah hong taisuk inah tun Tamui ah sammet sai, Kawlte lakah sammet sai golpi khat nei ahi ve. Amah pen a innkuan sungah a nang pen le bangmah hih zo lo ding a kituat pa inah tun a innkuanpih teng en ta hi ve man. Zangkong ah sai nei zo dingin amah kingaihsun ngei lo ding e. Tua leh Zonuam zang ah tentan pia ka pai uh hiah, lawmpa mah tawh pai inah ka pai uh leh, Zonuam zangte kiam tua pi piang a cih, tua pa tua dan tua dan ka cih leh, aw, amah tua dan ahi maw, kei bang tua dan a um vet lo hi veng. Amah khuasung khawngah lo a pi khawng kuan inah tua dan hi inah amah bang khuapawi zong a kan ngei lo hi veng ci. Lamdang sa e. Tua hih theihna pen bang hiam cih leh, min hih thei kenteh a cihte pen en hih ding e. Gentehna in kei bang pen hun, hih tengah khangnote tha kong piak nop pen, ei mi sungah hun pen sum tawh a zuak pen om ding inah, ei ken tam, ken zong thei khol lo ci ni, tam theih lo ka hi ve. Ahi hang a Malay khawng Singapore khawng ka pai ciangah kei ka hun pen nai khat kei tawh kiho ding inah, kei thu hong dong ding leh ken nai khat pen a tawm pen Singapore le dollar 30 la ka hi ve. Malaysia RM 100 la e. Kawl ah zong tintan kei kiangah mimal thu hong dongte pen nai khat ciangah teng 1 la ka hi ve. Tua hong pia ding zong om e. Ka gen nop a min hih thei kenteh ci e. Ahi hang en amau i lungkim ding zah, amau i haksatnate en va genpih thei ciang teng 1 hong piak pen amau na sa lo e. A om ngei lo khat a kisem ahi ve leh. Facebook bawlpan bang na ci hiam cih leh, na pen a hoihsa hong piang hi lo ahi ci e. Facebook bawl cil lai, Facebook pian a om cil lai ngaihsun le uh cin, like bek om ahi ve, comment zong om lo e, share zong om lo e. Like bek om, hong paito inah like om inah, love hong om e. Wow ci khawng damdam om to e. Tua nau sungah hong om pen bang khel ahi ve. Geyu saina khel tua, bang a le, sticker khat om inah, hih tengah i dan a om pen e. Mu ding hi ve uh cin. Tua pen bang hun ciang om, Covid ciang om sak ahi ve. Damdam a kipuah toto e, nidang a Facebook pan a sum kingah thei lo, tun Facebook tawh mi hau ta e. A man bang ci hiam cih leh, na khat peuhpeuh pen a kibawl tun a hoihsa hong piang lo hi ci e. I puah toto ciangah hong lem toto ahi ci e. Tua ciang i khangnote ne, bang a leh i lungkiat lo ding. Hih teng panin ah nang bang, nang a ding bang lem ding. Ahih kei leh hih tungah, i sungah i gelh loh, khua sungah te kisap khat peuh bang nang bang pia thei ding. Tua pen i gel ding kei bang thupi sa maw. Inah, hih tengah na kim na pam a omte bang kisam hiam? A kisapna. Tuni kong gen dan a kei Kawlpi ah tukum pen meh kisam ding thei ka hih ciang ken meh cing ding e, laibung ah meh cing ding ka hi ve. A kisap uh pia ka hih ciang khawng limlim ding e. A deih, i deihte pen kikhawng lo ahi ve. I kisapte pen a lo thei lo e. Zatui pen i deih hi lo ahih ciangah i kisap ahih ciangah sum neih le neih loh tawh kisai a, kisai lo dam nuam i ciangah i pai kul e. Tua mah bangah khua sungah a kisamte pen en i piak theih leh pen a kisap ahih ciangah kikhawng limlim ding cihna hi ve. Tua hi inah a zom a pai leng tuni-ah amau kisapna tungah a sum uh bangzah a zang zo uh hiam? A thupi mahmah khat a maw. Amau kisapna tungah a sum uh bangzah a zang zo uh hiam? Gentehna inah kizep nadingah bel kizem nuam uh e. A yang a kizep nadingah bangzah a zang zo? Sa duh uh e, sa lei nadingah bangzah a zang zo e? 10,000 zang zo lo e, 5,000 zang zo e, 5,000 man bawlsak ding e. Amau bangzah a zang zo uh hiam? Tua le zang zo le zang kibang lo lai ve, pawlkhat inah sa lei nangah 10,000 zang zo napi in aman zang lo e. Bangzah zang uh hiam kisai lai. Gentehna pawlkhat in puan lei nadingah, puan pen lei zo lele, teng khat teng nih man lei zo, a yang a man lei ngei lo e. Zang zo mahmah e, a yang zang lo. Tua ciang Laitui khua sungah ngaihsun leu cin, Laitui khua sungah pen inn 800 lakah khasima gamdang pana sumlut bangzah a pha tam? Laitui khua sungah bangzah a pha tam? Tusun kikum hi veng maw? Bangzah a pha na om uh? Laitui khua sungah Malaysia 1000 bang a pai dingin ngaihsun leu cin. 1000 a pha dia Malaysia? 1000 a pha zo dia Malaysia? A tam lo dia. 24 kuma Laitui te kiang ka dot leh, Malaysia Laitui kipawlna te kiang ka dot leh, khua hun sia zaw a pai kik pen 1000 val ci a cianga. Ko laibung zong inn 100 le inn 20 pha lakah pen 180 bang hi ven Malaysia om. Tun hi teng bangah Malaysia a paina innkuanpihte a omten khut lapsak dih uh. Malaysia a pai innkuanpih a omten khut hehpih takin lam vo maw? Ok. Khat, nih, thum, li, nga, guk, sagih, giat, kua, 10. Ong lam vo, ong lam vo sanga. Hih pen research e, tintan hi cianga. Hih teng a bang pen a langkim bang hi pai ei ve. Hih teng bekbek na innkuanpihte uh pen 100 val ei ve Malaysia om. 100 val hi ziau. Hih teng in a kha din teng 5 tang khak le bangzah hi ding? Teng 500 hi ve. Hih teng sungah na innkuanpihte in teng 5 bek hong khak lo zong om lai ding e, teng 10 hong khak zong om ding e. A khak lo zong om ding ci mai o. Mi 1000 a pha a pai tun ei peng pen Laitui khua sungah mi 5000 om lak 4000 bang om ding ci mai o. Ei pen tun 4000 pana mi bangzah hi a? Mi 200 bek hi ve. 10 a khat leng mi 400 ding hi ve. 10 a khat zong a pai lo hi ve tun. Tua teng hong pai sunsunte na sanggamte, na innkuanpihte sungah zong mi 100 hi photphot hi ven tun a pai. Ka gen nop ah khua sungah hih tengah bangzah om lai hiam cih leh, a zomah sum bangzah lut hiam? Hi limlim ai ve. Khua sungah sum lut pen i kan kul e. Nang sum bawl ding hi ta na i cia sum bangzah lut ci pen i theih kul e khua sungah. Na theih nadingin ah AG te na, na kan nop le haksa vel lo. Khasim in ah pawlpite kiangah a sawm a khat dong ziau le cin, khua sungah sum bangzah lut ci kithei ding ai ve. Haksa vel lo. A man zong om ding, a man lo zong om ding ci mai om aw. A man sunsun teng kan le cin. Hih tengah siate na a thei kha i om tam aw, AG te, kha khat in ah i sawm a khat bangzah i tam? A thei kha khawng i om kha ia? Nung kha gentehna tun pen May kha ci leng April kha i sawm a khat bangzah khawng i tam? Na gen, a kigen zel ia biakinn pan? Kigen ngei lo. Kum khat i ne leh kigen maw taw. Nung kum bang bangzah i tam? AG te sawm a khat. Tel lian lo. EBC te leh sawm a khat bangzah i tam nung kum? Tel lian lo. Na sawm a khat nu na en leu cin khua sungah sum lut zah kithei ding ai ve. Kithei ding. Sumlut pen kei ummawh pen Laitui khua sungah maw kha khat a sumlut pen teng 10,000 kim pha ding ai ve. No bel um lo ding. A tawm pen teng 10,000 kim pha ding Laitui khua sungah sumlut maw kha khat a. Wifi pen ong la pen inn bangzah a le tu laitak? 150. Ok. Inn khat pen bangzah a le? 50. 150 le 50 miau sin uh bangzah a le? 150 le 50,000. I wifi man bek zong teng 70 le teng 5 hi ven. Wifi man bek ai maw hi pen. Wifi man bek. Teng 70 le teng 5. Kha khat a. Tua le hi wifi man ai ve. A dang man, inn 800 i cianga, buhtang bangzah bei ding. A tawm pen ip 800 bei ding ai ve kha khat a. Laitui khua sungah. Ip 800. Ip khat teng 1 bei le bangzah. Teng 800 hi photphot ai ve. Na antang leina bekbek uh teng 800 e. Antang lei, buhtang leina le hi tengah na wifi man uh ngaihsun leu cun teng 900 hi pah e. Sathau leinate pa nai lo, ci leinate pa nai lo e. A lo thei lo na zatna uh zong pen teng 3000 bang a pha ding ai ve Laitui khua sung hi na zat uh. Kung kha khat a maw. Tua hi cianga kha khat a pen na sum lut uh pen teng 10000 bang pha ding e. Tua teng pan nang a vek a lak kul lo e. Sawm a khat i keu 100 bek nang kiang tung le. Teng 10000 pan 100 le bangzah ding. Teng 100 lai hi lo ia. Teng 100 cina i keu khangno khat in teng 10. Za ah 0.1% nang kiang lut ding i ngaihsun le cin. Teng 10 i le zong sia lopi e kha khat in a Laitui khua sungah om a za teng 1 zon ding. Teng 10 zon ding. Tua hi ciangah hi tengah i seminar pen bang hiam cih leh hi tengah a khua sungah sum bangzah lut hiam? Tua le sum a lut tawh kisai pen sum bangzah a lut zongah i zatna tung kisai lai e. Sum bangzah koi tengah sum zang pen uh hiam a zat pen na mun? Laitui khua inah sum koi tengah zang pen hi tam? Ngaihsun dih uh. Laitui khua sungah sum koi tengah zang pen? Zuleina bek sam kei maw? Hi lo ding ai ve. Bang a kizang pen ding? Bang a kizang pen tam? Inn lamna. Bang e? Nek le dawn ah. Nek le dawn ah bang lam khawng ka ci ciangah i sum pen i meh leina bang lam khawng kidei deuh? Sathau. Ci. Mehza. Zasan. Ngapik. A sum uh koi a tengah zang pen hiam ai ve i kan ding pen sum koi teng kizang pen? Bang e? Dasi thunna. Dasi bang bel tampi bei ding e, lo kuan ciang a khe tawh kikuan nuam nawn lo i cianga. I paina khempeuh i veng i ti kiang. Tun khua sunga vakte hong cycle vive tawh vak hi veng. Kei bang numeite bang hangsa peuhmah kei ve hi khawng a to napi khawng tai velvel lele. Cycle vive tawh kipai, cycle dasi bel a tam mana awlmawh khang maw? 40000 hong man zonga, 30000 hong man zonga en awlmawh te hi lo hi ve. Koi tengah a sum uh zang, a sum uh zang pen ci pen i kan ding ahi ve. Sum, tun i gen nop a bang hiam cih leh, sum i zon ciangah pen ei ut kibawl thei lo cih om nai ve. Nang ut nang zuak ziau thei lo e. Nang ut nang bawl ziau thei lo. Na kim na pamate kisap na zuak ciangah tua pen sum a suak thei pan e. Na ut zuak lecin mi kiang ana na zuak den kul ahi ve. Puan kisam lote kiang puan na zuak pen na khot nop leh a ban a na piak kul e. Ana na zuak kul e, hehpihna tawh hong lei sa uh na cih kul e. A kisap khat pen ana tawh zuak kul lo hong lei ding e. Tua ciang mi kisapte kan zaw ding a ci ahi ve sum i bawl ciangah. Ut peuh bawl lo ding. Ka veng ka pamate bang kisam hiam ci en ding e. Sang naupang mi 1000 om le pen kha khat a pen laibu bu 1000 bei ding cihna ahi ve. Tua a kisap ahi ve, a lo thei lo a lei ding ve, laibu bei le a bei pen nidang nana kei zong ka neu lai lapin a tan lang tan khat bang pen tua suang lai, suang lai bang a le suang pek kizang e. I man khit ciangah cilphih inah, i cilphih suk inah ciang ki inah a thak suak zel le tua dan hi lo ahi ciang maw? I laibu pen a bei le a thak hi zel ahi ciangah, a thak hi zel ahi ciangah laibu pen tampi kisam ahi ve leh. Sang naupang bangzah bang om dia Laitui khua sungah? Sayan kau taktak le mel 2000 bel pha om kai ve. Na um uh hia? Inn khat panin ah khat bek nih danin pongman ngaihsun leng sagih zong a pha om ding e. Giat zong a om ding e. A nei lo zong om ding ci mai om a. A yang inah a tawm pen mel 1000 le 1500 kikal om limlim ding ci nei. Laibu pen tua zah bei ding, khedan tua zah bei ding ci tuat lecin pen sang lai tawh kisai pen khol lo phamawh e. Tua pen na ut a na ut keng a khawng ding nei ve. A kisap ahi cia khawng ding e. I gen nop bulpi inah sum i bawl ding ciangah i theih ding, i theih gige ding khat a pen ut peuh bawl lo ding, mi kisapte bawl ding e. Gentehna kei bang mi in hong theih deuh pen online pana Malaysia ka thugenna khat, Jew-te i sum bawl zia ka genna bang pen, Jew-te in sum a bawl uh ciangah ei mi tawh kibang lo e. Laitui khua sungah kongzong sai pen dim phei na hi deuh vua. Haliang a om phei e kongzong sai. Jew-te in sum a bawl uh ciangah bangci bawl? Kawlpi bang en leu cin datsi sai teng kigual diudeu e, zong khawng mah e. Ahi hang a Jew-te sum bawl dan pen, datsi sai khat om in ah, khual a zin, tua pen bang a leh khua khat a cin in ah, tua pen Jew-te khat khual zin in ah, a pai ciang datsi, bang a leh, datsi pen a laklawh a bei den ahih ciangah, aman datsi sai hong, Jew-te khat in datsi sai hong. Jew-te khat hong pai leuleu in ah, hih tengah datsi kizuak khin ahih ciangin ah, hih tengah mi khawng tawlnga ding ahih ciangin ah, a tawlngak kawm, a datsi thun kawm in ah, a tawlngak veve, niangtui sai, an sai om le pen mi khawl in teh cin niangtui sai khat hong hong e, an sai hong hong. Tua khit ciangah hih tengah an sai zong om khin ta, niangtui, bang a leh datsi sai zong om khin ta ahih ciangin ah, gim mahmah uh leh, tawlnga nuam uh leh, giak nuam uh leh, hotel kisam e cin ah, hotel hong lam e. A thum uh a awng mian e, a kisap, mi kisap, a kisap behbehte hi e. Gentehna in ah cycle pian sai khat a hon leh pen a ngei a cycle a pupi si sai zawh leng ngah e. Cycle pian sai kihong ahih ciangah cycle a bawl ciangah sawt mahmah ven cycle bawl pen. Tua pen a ngei a niangtui sai hong le pen a nek nop lo hang a en en le pen a sawtna ciah cycle bawl zong manak le pen a dawn phei kul ahih ve, cim lua ahih ciangah. A banban a om e, i sep behbeh ding om e. Kei bang lawmte kiang ciam ni a ci kai ve. Mi zu a zuak le nang zu zuak lo ding, a mi ding zuak ding na hi ve ci kai ve. Zu dawnte in ah a mi pen tampi kisam lo ci. Bak neu cik khat om le pen a zu lawmlawm, amah lawmlawm, amah bek lawmlawm i dawn ding lem lo ahih ciang a mi neu them cik khat om le pen nuam tuam ci ahi ve. Tua ciang a mi zuak ding e. I gen nop bulpi bang hiam cih leh, khat a om khit ciang a kisamte zuak behbeh zaw ding e. Ei pen bang hiam cih leh, hih tengah kongzong sai khat lem le a ngei tiktek kongzong sai hong veve. Laitui khua sungah tua bangmah hi lo hia. Kigual phei temtam ahi ve, sai bekbek e. I zuak teng a kilamdang la om lo, kibang ngai lele. Tua pen ei a van lei ding kituat le nop lo ahi ve. A nia i mel thei le khat khiang lei leng khat te et ngiaugiau a lei pak in a tai lai ve. Ei a van leite kisuang liang hi ve ang. Kibang ahi ciang a van zuak uh. A nia la i mel theihte. Na hi ngei uh hia tua dan? Kei hi mun luak ahi ciang kong gen ahi ve, tua pen ka om uh gen hi lo. Tua teng veve a kongzong sai hi teng khat zong om lo hi ciang, kongzong sai hi lo hi teng a sai hi zah bang, sai 20 le sai 7 bang om le pen a lem lai ding ahi ve leh. A lem thei lai ding e. Hi teng pan hi zah 10 bek kibehlap le, sai thak 10 kibehlap le, a kisam teng ahi ve hi teng i gen pen. Tua hi lo in ah, hih khat a vek a gawm in ah, tua pen a vek a kidim ngeingai ciang a lem nawn lo e. I neih zah ding a nei lo. Tua ciang a sai khat le khat zong kilem lo pai e. Laitui khua sung a saite kilem vakvak ding a um lo kai ve ken. Malaysia zong sumkhek nasemte kilem khin lo e. Pek nga mah, a tawm ciang a tamsak deuh om, a tawmsak deuh om ahih ciang a amau teng kigen ken a, huaten tua za zuak ci mah ahi ve. Amau koi pan lai hiam thei keng ci khawng e. Amau kiangah om lo khat dawp leng pen, gentehna in ah, no kiang mami om hia ci. Om lo ci. Koi teng om kha tam aw ci dong leng pen thei khang ci lai ve. Gen phei zo leng ah e. Kilem lo e ei pen. I zuak kibang ahih ciang a kigimsi e. Deng a Jew-te sumbawlna leuleu pen hih teng a tuam tek ahih ciang amau kigimsi lo e, a tuam tek zuak ahih ciang amau a khat ten a khawng zong a ama van namte hi lo ahih ciang kilem limlim e. Ei mite sai bawl leng kilem lo thapai hi ve leh. Kilem lo e. Na sangte uh tam bel thei lo. Jew-te i sumbawl dan hi dan ahi ve. Tua ciang amau kilem uh e. A vek uh a lawhcing uh e. Tuni ei pen i vek a i lawhcin ding zah lawhcing lo. Zong kilem lo hi ve. Kilem lo. Gentehna laitui ah mawtaw tam mahmah ta ahih ciang a, mawtaw tam ta ahih ciang a nang mawtaw lei beh nawn lo ding, mawtaw leina na sum teng tawh pen gentehna in ah mehteh mehgah khawng na sak a cing lecin tua mawtaw neite in ah na mehteh mehgah na zuak ding ciang aman hong puaksak ding ah nang lah lem ding. Mawtaw neite lah lem ding ahi ve. Tua dan ahi ve mi Jew-te sumbawl dan pen. Mawtaw tam lo ta in ah i cial zawk ding om nawn lo, mawtawte in ah nasep ngah lo cih khawng pen. Tua pen mawtaw mah deih veve cih pen tua pen sumbawl thei lo ahi ve, tua pen sumbawl thei kici lo. Mawtaw zat ding om khin ta ahih ciang nang om khin ta ahih ciang a nang lei nawn lo ding in ah mawtaw lei nading teng tul bang tawh ahih teng ah mehteh mehgah limtakin cing lecin tua teng pen ciau puak ding maw, kawl puak ding maw, tua mawtaw neite a zang ding na hi ve. Tua ahih ciang a nang zong awngmian ding, lawhcing ding. Hih tengah mawtaw neite zong lawhcing ding ahi ve. Ei tua hi lo in i neih khempeuh kiang i ciangah i sep theih ding bangmah om nawn lo e. Bang sem nawn ding? Inah hih tawh kisai inah dot nop om dia, sumbawl lam tawh kisai. Tua kong gen teng pen bang hiam cih leh, ken zaza ken ong a mah khat a, iangah ken kong gen dana kei pen lettui a ut nam, kei lettui a sem nuam nam pawl kai ciangah, kei le kei a ding nuam pawl, kei le kei a san nuam pawl kai ciangah, ken ka san teng ong gen kai ciangah no lam paninah dot nop om diam maw? Dengah ka gente bang hileh min piang thei kente a cihte kei a sem nuam pawl e. Tua ciang ei lam paninah nang na sep nop bang om hiam? Ai kei le kei bang sipuai tua kipan ding le bang kisam tam cia kipan dot nop om dia. Kei bang tua sem ding hi leng bang ka kisam tam cia kipan e dot nop om dia. Om lo zel ding maw? Om ngai lo zel ding maw no? Dot nop om dia. Gentehna dingah i cih bang, sammet sai bang pen a zian om vet lo e. Sammet tua, sammet sai tua na khatte bang, mawtate bang hileh pen 50,000 khawng bek man e. Kaici khat tawh, samsi khat tawh, man khat tawh, tuikapte nei le cinah man hi ziau. Teng nih tawh sammet sai a kibawl thei. Haksa lo. Bang om ding? Dot nop om dia. No a e, hih tengah a om lote zong e, kei bang tua uk inah tua tawh kisai sipuai bawl theih ding khawng om dia cia kipan e. Kei ka uk pen tua inah tua tawh kisai khua sungah sipuai bawl thei ding ka hiam cia kipan e. Om dia, dot nop om dia. Kian ngaingai sia vek ua. Dot nop om dia. No, hih tengah khangno le sumzon dia ci ong sam inah sumzon dan i gen ciangah dot nop la nei lo ci ken bang gen nawn ding. Bang. No bang bawl nuam? Bang ci na sumzong nuam? Hih pen sumzon nadingah gaih lai ve leh. Khua sungah research bawl ding hi ta. Khua sung mite bang kisam cih kan nai tai ve. Guahzuai ciang ciah thei pak kei ni maw taw. Bang om ding, dot nop om lai dia. No a tawh kisai, nasep tawh kisai. Ok, ya sanggam nuan dong ding ci maw. Mai na piaksak aw leh. Ko hi leh bel, tu laitak hi leh, numei kizepna maw taw, cosmetic lam a zuak hin. Tua bel i zuak khawng bel khawng e maw. Ai anga i haksa ka sak bang hiam cih leh, A bat. A bat e. En a na bei maw taw khawng sin. Ai anga amau lah a sum lan pe nai lo maw taw, tua bel ei zong sum zen i neih sunsun tawh kipan i ciang a haksa sa veve maw. Tua bel va sik leng thakhat thanih bai zong ngah zo lo ve. Tua bel i lungkia i ciang a maw. Tua bel bang ci leng. Bang ci leng. Lem ding maw. Ok. Tua bel ka paina khempeuh hong kidong khat hi ei. Na, hong dong leng maw. Amah pen maw, a bat na piak le pen na ngah ding pen ti channel lo e. Ngah bai thei, ngak thei tai. Tua ciang bang bang ahi zongah a bat pia lo ziau ding e. Khot ding lau, khot lo ding lau lo ding. Pia lo ziau ding. Ong gen ang pia lo ding e. Nang thu ahi ve leh. Pia lo a hong laksak tete a guai ve. Kisam taktak leh, en vo leh, sikhan na pai uh ciangin a bat a kingai a. Sikhan na pai uh ciang Kawlpi khawng, i cian mida khawng zato na pai uh ciang a bat a kingai a. Ngah lo e. Sum nei lo na i cia bang ci. Kisam tan na kilah loh phamawh i cia bang ci. Sum la na piak kul a i cianga bang ci. Sum leitawi na i ve. Hi lo hia? Sum leitawi a pai na i ve. A bat pia lo a i cianga sum leitawi e. A kisap taktak takin aman a yanga bang hiam cih leh a bat kingah lel cih tawh pen amah hong pai den ding inah a bat hong la den del ding e. A nei lo zong hi lo e. Ei mite pen a nei lo zong hi lo. Sum nei tatan a bat a la nuam e. Nopsa ngiat e. Khoi la pak ning cin a mangngilh e. A mangngilh takpi zong om, a mangngilh lo a, a mangngilh a kineih zong om. Tua hi ciangah pia lo ziau ding hi ziau kei a bang. Kei bel vai siang mahmah. Bat pia lo ding. Tua na kipan o ka ci pen pawlkhat kipan a lem le lai ve. A tungteng bel ol kei ci. A hi nga sawtna ciangah a bat ngah lo lam thei ciangah a bat limlima kuman hong ngen nawn lo inah sum tawh hong pai ciah khawng zaw inah ni khat a 100,000 man ka khuasangah ni khat a 20,000 man khawng inah sum ka ngah lian pen ka lungnop zaw ci ahi ve. Tua ciang keimah a cian kong ding pen a bat pia lo ziau ding. Haksa vet lo. Manlanga khot nang tua dana khat a pai nuam na i ciang manlanga na khot ding le na khot lo ding. Na khot lo ding pen lau lo ding. Maw. Tawmvei pen bang bai zonga hiten kisam taktak le tuni a hong pai pen pia kei le cin hong la lo phot lel ding e. Kisam taktak le zing a thai mah hong pai veve ding e. A bat pia lo na i cianga sum leitawi ka zon hina ci hong pai lel ding ahi ve. A bat pia lo ziau ding e. Tua na na kizawh ngap hia? Maizum ding le nang a van na hi ve cin, nang a van na hi, nang hi ngam kei le cin bang ci nawn ding. Tua hi ciang nang pia lo ziau ding e. Kawl khawng e van na leu ciang a bat kingai a. Kawl khawng na pai uh ciang van na leu ciang kingai a, zi a van na leu ciang puan khat hong la ning, a bat in pia aw ci le cin a ngah dia. A bat in pia aw, kon pai kik ciang hon pia vang ci le cin. Hon pia nam. Hon pia nam. Pia kiak maw taw. Pia lo ding ahi ve. Maw. Zi a, a bat kingah lo cia. Zi pai ding cia bang ci. Sum i nei kei hong kileitawi ina. Kipia ahi ve, hi lo hia. Nang zong a kisap taktak ina le hong. Tua hi cianga, dang a i gen pen, a kisapte bek zuak ding i cih tua ahi ve. Kisam mai cianga a bat tawh na piak kei le zong a man leitawi ding ina na van hong lei limlim ding e, a kisap ai cianga. Tua ciang mi deihte zuak lo ding. Mi kisapte zuak ding i ci ai ve, hi research bawl ding i cih pen. Mi bang kisam hiam cih zong ding e. Ai anga nang pen van zuak nai ciang na kam siam kul e. A bat, ken a bat pia zo nawn lo ina, a bat ka piak lohna pen ken sawtpi tak van zuak nuam ina, khuasung a kisamte a pia nuam kei cianga. A bat a ka piak cianga sum pen deih huna, amau zong lem lo ai cianga, lem pakpak lo ai cianga, van lak kik hun cia sum senpi lo ai cianga, a bat a a pia zo nawn lo phot hi ngei, hong theisiam o maw, ina, hong pia nuam lo hi keng, ci hoihtak a gen ziau ding e. Ai anga a bat piak lo ding khat om lai, hong gen leng. A bat na piak nop kei leh, ni sanit khat om. Nang na sai ngak lo ding ina, midang khat ngaksak ding ina, na sai ngakte kiang a bat a nget ciang, ka sai nei nu om lo ci zensak ding. Tua pen maw ua, Tuivial ah, saizuak pan zang ai ve, kangthawn in zang ai ve. A man, a zi zong man ai ve, amah zong man ai ve, amau a innkuan a sai ngak lo ina, sai ngak ding a khuapihte khat uh cial ina, mi van bat la a pai sima pen, inntekte om lo in van bat pia lo ci ziau e. Bang kuan tat nai ding, a sai neite om lo hi ven. Tua cia a bat a kuamah pai nawn lo ai ve. Tua cia amau pen ni khan lele. Khang na tun mawtaw khong lei ina, a kong sung sai bek mau tawh mawtaw khong lei ina, amau khang lel ai ve. Nang mahmah in pia lo ding ci nuam maw, ai kei le sai ngaksak ziau ding maw, tua hi ziau. Sai zuakte om lo pi. Ina kei a zuaksak bek kai cia ci ziau ding e. Ai ang cial khom ding ai kei le nang gen ding a limta gen ding ina. A bat pia nawn lo, ci vava sam lo di e. Kei a bat ka piak, hoihtak gen lel ding e, gen hi diat lel ding, gen pen sum bei lo pi e. Gen hi diat ding ina, tua hang a bat pia zo nawn lo ing theisiam o ci ziau ding e. Sum na neih ciang pai kik o maw. Hei, na koihsak ning ei khong ci lai ding e. Nang a ding na koihsak ning ei, sum na neih ciang pai kik o maw khong ci ziau ding. Tua khat ken hong dawng thei ngei maw, kong dawng kha tam thei lo. Tua na kingap le maw. Ai a, mi na a na theih le bel van zuak nawn lo ziau ding. A vai siang pen, mi na a na le van zuak nawn lo ziau ding. Mi na a na le a bat a bei ding ina nang gim ding. Tua cianga, tua dana la a bat lo a, a bat a la na piak ngam kei a, a bat lo a la na piak ngam kei a maw, a bat vive a na piak tawntung ding a na gim ding le van zuak nawn lo vet ding, khawl vet ding. Na zuak nop veve le midang cial ding maw, ai kei le van bat pia lo ding ci ngam ding. Tua bek hi ziau. Na ci ngam kei le khawl ziau ding van, nang van zuak nam hi lo. Mi hehpih nam na hi cia, mi hehpih nam limlim ten van zuak lo ding. Ci ai ve. Kei ci lo, mi hehpih nam limlim ten. Hehpih ai cia khiam paihpaih ci khong pen bang met ding. A met a zuak cia. A dang om lai dia. Nai kua le minute 10 bel sat ta. A dang om lai dia. Dotna om lai dia. No la ong en gige. A dang om lai dia. Kei tua dan dotna khong ai ve nop ka sang mawng dong ding a, tusun bang ia i nuten bang dong ina ka lungkim e. I theih sunsun kidawng ding maw. Tua ciang a ia van bat bang, van bat dan bang, van bat koi dan a hih ding ci ong dong ai cia ken ka theihte ong gen pai e. Tua ciang ong dong leu cin ka theih om leu ken ong gen ding, ka theih kei le thei keng ong ci lel ding e. Ina. Kei tua dinga thusinna pia ding hong pai ka hih cianga. A dang om lai dia. Hih tawh kisai. Ok, siapa ci nei leh. In, tusan ci mai ning maw. Ken ka zak ngei khat a bang om hiam cih leh hih sipuai tama ten, hih sumbawlna ah zuau khong i gen theih pian kei leh kikhang lo ci e. Gentehna in ah a kitangsap leh mi khong pei mengmeng dingin zuau khong gen mengmeng ding. Tua ahih kei leh kikhang kei, na thuman luat leh khangto kei cih khat, hun beisa zang e. Tua bel ahi ding mah maw, ahih kei leh amau i thuman loh mana a ci maw, ahih kei leh hih sipuai nasepna tua mah a kisam pian mah maw. Tua khat hi viau. Zuau khem cih pen a hoih lo lamah a khem om ahi ve. A hoih lamah a khem zong ahi ve. Maw, zuau khem zong nam nih om e. A siat nadingah a khem om e. Satan in ah, Siapa Lian Mang in ah a Lai Siangtho hong bawl thak pen sungah maw, a gen pen Satan in ah hong zet hi lo, hong siatzolna hi ci ahi ve. Ze-etna cih pen hoih maw hoih lo cih pen ze-etna hi ve. Satan hong et pen hoih maw hoih lo cih hong ze-et hi lo ve. Hong siasak nuam ahih ciang tua pen siatzolna hi ve. Mi khat pen ama ding hoih vet lo napi in na van khot nop mana na zuak pen tua pen na khemna taktak ahi ve. Gentehna amah kisam lo. A kei lam sum nei lo napi in ah nang khawng nuam na hih ciang khem gawp in ah hong lei nading ahih pen tua pen hoih lo ahi ve. Ahi a aman kisam in ah, ahi a aman lei nuam nai lo ahih ciang a, a lei nop nading a na genpihna pen zuau hi lo napi in ah amah lungsim na zawh in na gen pen tua pen zuau hi napi in a hoih lam ding a na genna ahi ve. Tua hi ciang a, sipuai bawl ciang a, zuau khem ding cih hi lo in ah, zuau khem hamtang ding, i khem kei leh kilawhcing lo ding cih pen nam nih om in ah, a hoih lo lam a na khem leh bel tua pen hoih lo. A siat nading lam a na khem pen hoih lo. Ahi hang a mi khat in ah a kisap lam zong thei lo ahih ciang a tua pen a kisap ding dong a nang genpih in ah, tua dan, tua dan hi in ah kipan e. Tua dan a gen tohtoh pen, tua pen a khem hi lo in ah, a taktak ama ding lam a, a hoih lam a na gensak theihna pen, tua pen vanzuak siam cihna hi. Gentehna in ah Kawlpi ah cycle na lei ciangin ah, saite nang cycle lei ding bek a pai e. Ahi hang na mel hong et ciang khamtung mel hong sa pian ahih ciang a, hei, o tho li wai tua mela ci ahi ve. Cycle lukhu na lei dia hong ci e. A taktak ei tua ding a lei lo hi ciang hong khem tawh kibang ahi ve. Cycle lukhu na lei dia ci-in ah en zong lei kha e. Tua ciang hong en in ah, cycle nang kham lam pai ding na hih ciangin ah cycle leilung a pu wai tua mela ci e. Cycle leilung a val na lei dia ci-in ah en zong kisamsa hi ciang, aw hi mah hi ci lei leuleu. Ciang, li thu tan li zong wai tua mela ci e. Li thu tan na lei dia ci lei ling e ci leuleu. Tua ciang a, amau hong en ziau e. Tu kham lam pen guah zu thei za ciang, cycle mu kai lo yu wai tua mela ci e. Cycle tui pan na lei dia ci. Nang cycle bek a lei ding a na pai pen nam nga bang khot be hi ve. Na op kei Kawl a na pai leu cin. Kawlpi zi khong pai leu cin, ba wai tua mela, dali wai tua mela ci. Numei bang a pai le nik khong lak ziau e. Nik a lei khit ciang a, dali, wai sa li yo, ka de wai tua mela. Sopi lai me, hong ci ahi ve. Hi lo ia. Tua ten hong khem hi lo ahi ve taktak a. Nang i hoih nading a hong genpih thei e. A van khot nading a nang hong genpih thei e. Ciang tua dan na genpih theih kei leh la van khawng lo ding e. Hih tawh kisai in vanzuak tawh kisai a, laibu khat sung ka sim pen bang ciam cih leh, sai khat ah, hih gen lai ni maw, tua ciangin ah, na khan in ah, nai 9 bang sat khen ta ciangin, a yang ka lungdam mahmah, zan i lei bang a, i man kuan nai 9 bang ciang a mi a tamzaw ciah ta, tuni bel kuamah ding nai bel a ciang lungdam mahmah maw. In ah. A ni tawp ni ciang bel i tamzaw tam thei lo. A ni bel kibehlap lap hang in ah, lungdam maw in ah. Tua vanzuak sai khat ah, vanzuak ding mi kisam hi ci-in ah, tua lai kiten e, a lo un than. Vanzuak ding nasep mi kisam hi ci, nasep mi kisam hi ci-in ah kiten in ah. Tua tengah buai ngah ding hi ci. Tua a siau, a sem ding pa pen buai ngah hamtang ding hi ci ahih ciang a. Tua leh pasal khat pai in ah, aman buai ngah lo. Ai aman na sem nuam ahih ciang a, bangbang zong kei na hong semsak in ci ngen. Tua ciang a sai nei pan, ken buai ngahte bek ka ci hi ci. Tua leh tua pa in ah, kei khasum hong pia ken. Maw, ni 100 hong pia ken la, ni thum bekbek hong san phot in ci ahi ve. Hong san la hoih nong sak leh bek. Hoih nong sak leh bek, lemtuak na sak leh bek kei hong khan in. Tua pen ni thum sung pen, sum pek khat zong pia ken, hoih na sak leh hong khan suak in, ci-in ah. Tua leh a sai nei pa in ah, tua a tak a nang kingap na hi leh, bang a leh hong kithawi ve leh ci. Sai zuak. Ni masa ni, a khot ding za bel khawng tuan lo e. Putek khat pai inah van lei hi ci. Van lei inah tua van lei teng tua ciah inn van kisap teng lei inah ciah. A zing ciah tua putek mah, tua putek pa mah van lei a pai kik e. A pai kik ciah tua tangval pan bang ciam ci leh, "Ei, pu aw, nang kum bangzah pha ta na hia?" ci. "Kei kum 60 val ta ing," ci. "Tua leh nang tun bang gim ta ding ci leng, nang bang na tawlngak ciangin ah bang khawng hih zel na hia?" Ci. "Kei zong ka tawlngak ciang bang ka hih mel om lo inah," ci a gen cianga tangval pa inah, "Pu, nang bang pen na kum tam ta ahih cianga na tawlngak ciangin ah, bang a leh tawlngak hun khawng na lak ciangin ah gunpiau khawng a pai din ngasa khawng maw, gamdangten ngasa siah hi diat zel hi ven maw, ngasa siah hi diat leh cin na tawldam mahmah ding hi ven." "Ei, tua zong hoih mah hi na gen pen," ci. Tua gen cianga tangval pa inah, "Pu, putekte bang hi leh gentehna inah no pen sum zon nai lo ciang na tawldam na ding uh ciang ngaciang hi tengah maw, ngaciang hi tengah putekte a zat ngiat maw, tawldam a tawlngak kawmah a zat ngiat ngaciang a hoih mahmah om inah, hihte pen lei lecin nang a ding na tawldam mahmah ding hi," ci. Putek inah, "Oh, tua na gen pen hi mai, kei bang pen ka tawlngak cianga tua dan tua dan hi," cin ngaciang lei ci. A lei ding a lak. Tua cianga tangval pan bang ci leuleu hiam cih leh, "Pu, hih ngaciangte tawh a kituak maw, a kilawm mahmah ngakawi pen hih tengah zong ko nei ung. Hihte pen ngakawi, pongmante tawh zang leng lem lo inah tawldam lo ci, hih ngakawite zang in," ci. Tua ciang hih ngakawite na zat leh hih nga-ante zong zang lecin nakpi taka lem ding hi nang a dingin ci. Tua cianga nang pen putek ta kum 60 val ta na hih ciang gunpiau na pai ciangin ah tua ngasa na, nga na ben kawmin ah, bang a leh nang pen teek ta na hih ciang na ngasiah pan kipan a tawp dong pen tawlnga lai si. Din kawma na siah din ding pen lem lo ding ahih ciang tut kawma na siah hi na ding na tutna nuam mahmah, tawldam muai mahmah tutna zong nei ung ci. Tua ciang tutna lei. Tua ciang bang ci lai hiam cih leh, tun pen nang pen teek ta na hih cianga na tut kawma pen ni, nang pen zana ngasa siah ding lo, suna ngasa siah ding na hih cianga Kawl lukhu hoih mah na hia, lukhu hoih pen tuate pen ngasa siahte a zat ngiat tuate nei lecin na tawldam mahmah ding hi ci e. Tua teng gen tun putek pa man zong amah a ding a hoih vive mah hi lo hia. Amah a ding a hoih nading vive ciah amah na vek a lei khin e. Tua leh sainei pa hong pai inah nitak cianga sazian a sian cianga, "Bang hang mi khat tung bekbek a hih zah tak khawng na hiam?" ci lamdang sa. Tua leh tangval pan bang ci hiam cih leh, "Pu aw, hih putek pan zong pen ngaciang lei ding hong pai hi lo ahi," ci ahi ve. A hianga bang hang ken ngaciang ama kiangah khawng thei kei hiam cih leh, zani hih putek pa inah van hong lei, a inn sungah van zat ding kisamte hong lei lai inah hong dawp lo hanginah huang ngaciangte pen velvel hi ci ahi ve. Tua hi ciah ken zong ngaihsun pan hih putek pan pen ngasa siah pen uk hi ding hi cih pen ka lungsim khan thei hi ciah tuni hong pai cianga pu nang cia ka dot cianga ngasa siah lecin ka ci ciang aman hi mah ei ci, aman pen a uksa hi ci, zani pen aman a van lei kawma ngaciang na vel khin ahih cianga tua teng tawh ngaciang pen leitosak leitosak inah na pen nam sagih nam giat khawng ahih cianga tua a sainei pa inah nang buai na ngah kei zonginah kei kiangah manager, sales manager hong sem uh cinah nasep khan hi ci. Cihnopna ah mi kisap dingah i gen theih ding zong kisam e. A kisap lam uh zong pawlkhat ten thei lo e. Tua ciah a kisap lam uh zong, a kisap lam uh a theih nadingah genpih kul. A kisapte tungah zong a sumzat huaite zong genpih kul e, gentehna inah Kawlah ACC sang tun zong sang naupang 600 bang nei inah a kipat cil lai bangmah nei lo e. Samuel Piangpi a sang neipa Samuel Piangpi hinah amah kum 20 le kum tun 24 khawng a pha pan tam hinah sang naupang 600 bang nei ve, naupang no e amah. Sang pen golpi nei ta. Innsap inah sang sia a sapte a dinga zong sang sum pia zo lo, bang pia zo lo. Sang naupangte kiang pana kha khat a 5000 a lak pen aman la ngam lo in a lak sunsun zong mi kimin pia zo lo ahih cianga siamahte a cial ning nei lo. Tua leh kei hong sam inah ken bang ci kei hiam cih leh, ni khat nu le pate hong sam in ci kei ve. Sang naupangte nu le pate khempeuh hong sam in ken nai khat sung thu hong gensak ding hi ing ci. Tua ciangah a mun ding Siapa le Mungte i huang sungah a hall uh kawm inah ken kong gensak inah tua pana nu le pa khempeuh aman hong sam inah tua tengah ken nai khat sung thu gen e. Nu le pate aw, na tate aw bang hanga sang kahsak nu hiam ci kei ve. Pilsak nuam. Tua leh a pil nading inah tun na tate hong pil le bang a phattuamna ngah ding. Nu le pa hong vak kik ding e. Amau masuan nading zong hoih e. Tua leh nu le paten tate tungah i tuh ding khaici pen bang hiam? Bang khaici tuh ding? Gentehna in ah tate tungah kha khat a i vanzat, innsung vanzat a zong a tenga bei hi leh tate tungah bang hanga 20,000, 30,000 bei ding pen pilsak nuam napi hanga bang hanga zang ngam lo hiam? Pil mah ding hiam? Tuni a kong gen dan a, mimal i kisapna ah teng khat bang zang in ah tate pilsak nuam mahmah napi hangin ah 30,000 zang ngam lo i hih leh i tate pil ngei lo ding e. Tua ciang tate pilsak nuam taktakte in ah i tate a ding pen siate nong hilhsak hi ven, siate a lungkim ciang bek a tate pil ding hi ven ci-in ah nu le pate in tate tungah khaici a tuh huai, sum a zat huaina, a pilsak huaina, pil nadinga pen sum a zat ngam huaina pen tuate genpihna nai kha sung genpih kai ve. Tua khit ciang aman pen tua lai pen sang naupang 160 kim a neih lai maw, 140 kim maw, cian nawn keng in ah. Tua neih lai in ah kha khat 30,000 la ding a cih ciangah sang naupang pen 50 bang bei ei ve. 70 khawng bek hong cian e. Lau keu, piang lau keu ci. Kha nih khit khawng ciangah pen sang naupang kibehlap in ah tun kha khat ah pen 50,000 bang lai ve. Sang sia bekbek pen tun 24 bang ne ei ve. Nidang a 5,000 a lak lai, 5,000 a pia zo lote in 30,000 a lak ciang khasim a pia zo ta ei ve. Bang hiam cih leh a piak huaina amau thei lo e, a hang thei lo e. Tua i genpihna pen a kikhem hi lo e. I man thei ta maw? Khem nai lo ei ve. Amau i a manphat nading zong amau thei lo ei ciah tua i genpih kul e. Tun pen tua Samuel Piangpite bang nidang a inn sa ba ahi in ah, tun pen piza pat le inn huang le in ah sang inn zong lamta in ah tun kupai sang nei ta ei ve. Mun lai a sang nasia mahmah. Mi 600 ciang letkhan zaw ciah mi 600 a nei hi in ah, tua zah va letkhan ding le tampi nei ding e. Amah kum 24 khawng phapan ahi ve, 25 khawng phapan. Kum tawm mahmah lai. Ka gen nop in ah sipuai sep ciangah i khem kei le kilawhcing lo i cih pen khemna nam nih om a ci nuam lua kai ve. A kisap lam uh zong zatui khawng zong e. Hih pen tua dan a zang ding, tua dan a ne ding ahi maw? Asi khawng zong e pai ding in ah, hih tengah nupite khawng en ding in ah, nang pen bang bang zong asi khawng ne lecin lem ding hi ve aw ci. Na genpihna pen a khem hi lo na hi ve, a kisapna a gen e. Nang zat na za khawng ding na hi ve, a kisapna nang genpih thei e. Tua pen zo khem nai lo ahi ve. A kisapna uh limtan a genpih theihna. A yang lam khat pan a khem tawh bel kibang ahi ve. Van khawng nuam a a khem tawh kibang. A yang amau kisapna na a genpihna ahi ve. Tua ciang dawng thei ngei maw, a dang om lai dia? Ok, ya, siapa khan nong lai leh. Pakhat bel cim mahmah ta ding maw? Ina, bang bai zong ina, kei hi ding ang pai kai ciang no inntek hi sam leu cin maw? Ina, ei lam bang ci ni ina, sipuai khong i kipat nop ciang a zin om lo ina. Tua pen sipuai i kipat ding ciang sum lei tawi lianga kipan ding maw, ahih kei leh ei le ei in thasan ina i neih ciang kipan ding. Tua khat. Tua zawh ciang, tua i kipatna zui i gentehna mi sum lei tawi dingin tua tawh kipan ding. A veka sum gai leng tua koici loh kik ding. Tua ni maw? A thupi mahmah ina, zingciang pai ding ka ci ina, zingciang ina limtakin maban zom ni ina maw, hih tengah, hih one page business plan ci om ina, hih pen zingciang zingsanga pai ding ka ci ina maw, tua hong dot tawh kituak to ina, zingciang i pai zaw tam thei lo. Hih pen sau peuhmah ina, sumbawl kipan ding hi leng hih tengah one page business plan ci ina, hih tengah a banban a bang dana ai ding, bang dana kalsuan ding cih pen a veka om ahih cianga, hih teng pen gen ding hi leng zingsang khat mah bei ding hi cianga, nakpi tak thupi hih pen tua hong dot lian pen maw. Sumbawl ding hi leng sum kisam masa maw, tun pen tuni taka hih i salai pen a man zo lo e, bang kisam pen hih teng gen na hi a. Tun pen denga cih pen i bawl ding research a kibawl hi ina, hih i salai hih bang zuak ding cih ciang mah kitung e, hih one page business plan a maw. Laimai khat sumbawl zia ci ina, hih laimai khat tunga sumbawl zia ding gelhna sungah a kal masa ding. Bang zuak ding i cih, i zuak ding pen mi kisap zuak ding cih bek ei slide a man hi ta. Hih a nungah slide om ina, hih teng pen zingsang cianga pai ding. Ai cianga hih teng a thei nuamte zingsang ciang pai hamtang ding. Thei nuamte zingsang ciang pai hamtang ding. Bang ciang thupi mahmah e. Leitungah mi lawhcing pente sum nei lo a, sum bangmah om lo pek kipana lawhcing thei cianga, sum mah hiam i kisap taktak cih hong zingciang kikum ding hi ve. Banga sum bawl vet lo. Sum kupai sipuai bawl nuam mahmah peng banga bawl kipan thei lo. A i ngaihsutna pen sum zian, sum bul tampi nei kei le kipan thei lo cih ngaihsun hi cianga kibawl lo. Ahi hang a leitung a mi lawhcing pente leng pen beem pan a bangmah nei lo pianna kipan in ah lawhcing leuleu. A lawhcing khit ciang a sum a zong hi lo. Bang hiam cih leh sum bawl ding cih ciang i neih loh sum a kizong ding ven, i neih takin bang hang sum bawl nawn ding. Hi lo hia? Sum zong cih ciang nei lo i cih a zong ding veng maw? Sum ka neih ciang sum bawl ning na cih leh sum nei lo ciang a, a kibawl ding e, sum ka neih ciang sum bawl ning i cih pen a khiatna om lo e ve. Sum zian nei leng sum bawl ning na cih pen, sum zian na neih takin bang hang bawl nawn ding. Tua na neih loh sum pen a zong nuam hi ve cin. Tua hi ciang zing ciangin a cih pen limtak kikum ding in ah. Khangnote a ding manpha mahmah ding. Bang hiam cih leh hih teng a kei experience tampi tak gen ding. Akloi ka sai uh bang pen teng 7 lang bek zian. Kawl a ding a ka sai gen bang pen teng 1 lang bek zian e. Kei pen, kei ka theory pen sum tawm bek zian ding e, tampi met ding e. No bek ut kei nuteh. No ut nam hi kei. Kei pen tawm bek ciang a sum zian kisam lo a sum bawl zia zong zing ciang kikum ding e ve bat leh. Sum zian kisam nai lo a, sum zian nei vet lo maw nang. A yang sum bawl nuam maw? Tua leh nasep ding bang teng om ning zing ciang kikum ding. Sum om vet lo a sum bawl, sum zian pek khat zong nei lo a sum bawl a hau mi tampi tak om ahi ve. Amau bang cin a na kalsuan cih pen zing ciang kikum ding. Ena, sum vai khawng i gen ciang bel tawmcik kha bel lansan zaw deuh na hi ve ua, sum deih hi ding na hi ve ua, kong um mawh maw. Ciang naupangte uh naupang kici lo ding. Leitung a millionaire cihte khawng pen naupang kum 8 kum 9 millionaire om om ahi ve. Dollar a tengteng a kha khat a ngah om e. Naupang kici thei lo. Mi kum 12, 33te men millionaire suak kei ta e. Tua naupang kici thei lo. Tua ciang naupang, i naupang lai mah. Ei mite bang tu laitakin laituite kum 16 khat in ah Pasian deihna tawh kitek a sum zong in ah hauhpi in hau hi. Hong kici leh pen leitungah ei Zomite sung i minthang ziau lel ding ahi thei ahi ve. Gamdang mite tua ci lua e. Naupang nono hau lel ahi ve. Tua leh sum pen bang hiam cih zing ciang kikum ding hi ve. Sum i cih pen bang ahi a, i zonzon pen. Sum pen bang ahi a. Sum pen bang ahi tam. I kisap taktak ahi dia sum pen. Sum kisam a cih teng khut lam sin vo leh, sum pen ka kisap hi a cih teng khut lam vo leh. Lam ding e. Ok, lungdam ei leh. Sum pen na kisap uh hi lo ahi ve. Sum thu pen, sum pen i kisap hi lo. Sum na kisap tak kemcip dih ve cin. Hi lo hia? Sum pen na kisap hi lo in ah, na kisap pen buh khawng ahi ve. Puan khawng ahi ve. Ai nga tuate na khekna nga bang kisam? Sum a kisam bek ahi ve. A taktak sum i kisap hi lo e. I kisap taktak tan kemcip dih ve ang. Singkuang sung koihcip dih ve. Tua sum mahmah, sum thu zong kikum ding e ve. Tua i deih mahmah sum pen bang hiam cih zong kikum ding zing ciang. Ina, zing ciang pen bang bang zong ina. Kei kong um mawh pen, tuni a, zani a sangah zong dotna zong om zaw a um. Bang hiam cih sum bel deih tuak zaw na hi ciang ua. Tua lam pen lunglut zaw leu cin kilawm. Lungsim thu khawng gengen hang ina, a tamzaw lunglut khol lo ding e. Ai nga sipuai i cih pen, Zangkung khawng sipuai tintan va kah vo, gamdang khawng va kah vo. Sum thu bal khat zong sinsak lo ding. Bang hiam cih leh zan a i kigen e, sum pen langkhat tenah a lungsim pana a phal ciang bengah ip sung tung thei e. Tua ciang mi lungsim bek kisin ahi ve. Bang dana mi huzap thei ding. Bang dana mi lungkimsak thei ding. Bang dana mi zo thei ding. Bang dana mi tawh kithuah thei ding. Mi thu bek kisin e, lungsim thu bek kisin sipuai tintanah. Lasiam Joy Nuam na thei khau tam thei lo. Khat, khat in thei ding. Mamel tun pasal nei ta na US tung ta ina. Tuni na 24 lai-a Zangkung ah ko kithuah thei kai ciang ua, kei sipuai tintan kai na ken sam e. A ni nihna ciang a lawmte khat peuhpeuh kitonpih thei cia cia, Joy Nuam na nong kihel nuam hia ci sam ina paipih. Tua le a man ciang bang ciam ci le, U Sian, amau pen Teizang le Sihzang hi na, amah Teizang pau pau zia lai ciang a, U Sian, sipuai tintan hong ah ai bang sum thu hong kisoi lo a le ci ai ve. Sipuai tintan cin bang sum thu kigen lo a, bang lungsim thu kong kigen. Kua ding zong thupi tak ei maw ci. Pastor te kong kai ve tua sungah. Bang ci lungsim zawhna e. Nang mi mai thu gen kena mi, na mipiten lungsim khat zong zo kei le cin bang ci na thu lut ding. Jesu thu ngaihsun leu cin. Jesu in mi lungsim a zo ai maw? Naupangte ka kiang pai ning kham kei un. Amau gam in vantung gam hi ci ai ve. Naupangten kuan amah it lo a om ding. Numei paktat e, tulaitak in a i sia bia bang pen a zenzen in maw, numei kizuak khat tawh tukhawm zel le bangci ngaihsun ding na hi vua. No bangci ngaihsun ding. Jesu pen tua hun a numei kizuakte tawh a tukhawm ai ve, sim hi ve uh cin maw. Lai Siangtho numei kizuak tawh tukhawm ai ve. Mi na mawhsak ding mai. Mite in a awlmawh, tua numei kizuaknu bang pen bang a le suntangpi a mi lo kuan kikal a tui tawi ahi ve, mi mai a pai ngam lo e, a mai zum mahmah ahi ve. Mi tawh a kimu ngam lo mi a nawl khin khat Jesu in va tutpih ci pen tua nu kikhel lo om ding maw le? Kikhel lo om tam? Kikhel limlim ding e, kikhel limlim ding e. Zekhe zong mi in na nawl khin e. Jesu ama kiang na ta mai cianga bangci lai hiam cileh, Lai Siangtho siamte in ah, Zekhe pen maw Jesu in kikhel in a ci hi lo ci ahi ve. Mi tampi takin a mawhsak pa kiangah Jesu pen mi tampi takin delh, mi tampi a inn a tungsak nuam. Mi a nawl khin, mi thupi a sim lo Zekhe kiangah Jesu na inn ah kong tam ding hi ci, Zekhe sap lohpi a amah va pai cianga Zekhe in ah hih zah taka thupi ka sak mahmah pa, thupi a sak mahmah pa pen a inn a tam ahih cianga Zekhe in pen kikhel lawh hi a ci ahi ve. En deuh a, numei khat pen a Pharisee te na suangtum ta deng hi ven maw? Den kipan hi ven maw? Jesu kiangah, tua leh hih nu pen that ding maw, khah ding ci ahi ve. Jesu in bang ci, no teng panin ah mawhna nei ngei vet keng a cite in den kipan vo leh ci ahih cianga suak ta e. Jesu in ah lokho mite kiang a pai cianga sum thu gentehna zang lo e. Lai Siangtho na sim kik leu cin, Mate sung khawng na sim kik leu cin, Jesu in thugentehna a gen pen nam tampi om ahi ve. Lokho mite kiang a pai cianga lokho khaici tawh kisai a aman genteh cianga lokho mite in a vek a tel ziau e. Sum tawh kisai siahdongte kim khawnga sum vai tawh kisai a pai cianga sum tawh kisai sum mang khawng tawh na genteh e. Hih tengah bang a le innkuan vai tawh a kisai a tuamtuam tawh a buaite kiang a pai cianga tapa taimang tawh thu na genteh e. A deihna kibang khin ahi ve, a mang thum a gentehna ahi ve, a hiang kibang lo e. A genna mun tawh kituakah a gentehna pen lai ahi ve. Gawngsawngte a cin ah leitungah makai 100 tuate i kalsuan zia cih laibu khat kitho in ah tua sungah Jesu zong kigelh ahi ve. Bang ciah Jesu pen kum 3 bek mission sem napi in ah a nung pen mi a tul sawmsawm in ah numei naupang sim loh pen 5000 ci ven a na vakna sungah zong. Bang hangin ah hih zah takin Jesu nungzui hiam cih a kan uh ciangah Jesu kammalte pen mi zawh, mi lung, bang a le, mi zawh loh phamawh e, mi lungkim limlim Jesu kammalte pen. Naupangte khong mi nawl khin e, tai un, tai un ci Jesu in, hei amaute kham kei vo, amaute ngam in vantung ngam hi ci. Mi khempeuh zo ahih ciang mi khempeuh a nungzui ahi ve. Tua ahih cianga sipuai tintan khong i kah cianga lungsim lam tawh kisai vive hong gen e. Sum thu hong gen lo ahi ve. Tua ahih ciang tua ni nih sung i gen pen tuate pen a thupi masa zaw hi in ah tun pen hih sumte pen damdam a hong pai ding hi pan ahi ve. In ah tua ahih cianga zingsang ciangin ah nai 9 in zom ni in ah pawlkhat bang a taw khinkhin ta. Kei hei ta in ah i man pak kei le lawmten taisan ta ding ahih cianga maw. In ah hih ciang tawh a khawlbawl ni in ah tuni ka gennate sungah maw tawh i kikupnate sungah genkhelh paukhelh, nong lungsim tawh kituak lo ka genkhelh ka paukhelh om le hong maisak unla, hong theisiam unla, hih tengah hong nusiatsak unla. A hoih khat le nih a om leh pen no a dingin kei a ding hoih ei na cih leh pen nang zang pah in. Nang a ding hi, na vengte a ding hi lo hi. Nang i gen zel mah bangin ah nang an nek pen nang bek na gilvah ding e. Nang khualzin pen nang tung ding e. Ahih ciangah mi a ding nang khualzin khawm thei lo, mi a ding nang khualzinsak thei lo, mi a ding nang an neksak thei lo e. Nang lawhcin nading zong nang i sep ding in ah tuni a i gente sungah hoih na sak leh nang a ding na kalsuan pai le nang a dingin ah a manpha hi ding hi in ah. Tua ciangin ah zingsang ciangin zong limtakin hong kithawi unla, hun hong lap unla, kipan baih ni in ah tuni takin zong na ihmu thei unla, ihmu nuam mahmah unla. Zingsang ciangin ah khangcim takin ah, pilvang takin ah hong pai unla, zingsang ciangin lanlan sansan lawp takin ah zingsang ciangin ah zingsang lam tintan nei ni in ah nitak lam pen dotna dawnna om leh nong dot ngam lohte om maw tawh, kammal tawh nong dot ngam lohte lai na gelh in ah, makaite na pia leu cin bang a leh na min uh gelh kul lo maw. Tuate men ken ka theih banga i theih bangin nitak lam pen dotna dawnna lam tawh pai ding hi hang cih maw. Tua teng gen nuam ing in ah, tua kham liang a hong ngaihsak no teng khempeuh tawh lungdam mahmah in ah na vekpi in mangpha na man un cih maw. Tuni tak a dingin kei hun tawh za ci ni, lungdam mahmah hi leh. Lungdam hang ei maw tawh, thu manpha tampi tak i zak mah bangin a zing ciang nei lai i hih manin ah maw tawh, sun ahi zongin ah nitak ahi zongin ah i kihel zawh ding tua hanciam ning cih tua pulak nuam ing in ah, lungdam kohna maw taw i vekpi in ding to nawn kei ning in ah, Go Mang in maw lungdam koh thungetna neihsak hen la tua tawh tuni tak hunte mansak hi ning ei la. I kizaksak pak dingin ah zingsang nai 9 na kipan kik ding cih hi in ah, tua ciangin ah, nungin ah ka gelna sa uh om in ah khangnote in ah, siapa dingin ah khaici tuh nuam i om leh tua khaici tuhna kinei thei hi cih zing ciang pan a maw. Hun sungah bel hun la kei ning in ah, hih tengah kong gei ahi zongin ah, inn pualam ahi zongin ah, sumpi donnate khatpeuh na kikoih vak in ah, tua sungah, no mimal panin ah tu sungah thu kigente manpha na sak na zahzah uh, a nai lo maw. A nai lo in ah manpha na sak na zahzah uh khaici tuh nuamte zing ciang sun ahi zong nitak ahi zongin ah tua khaici tuhna om ding hi cih tua kipulak hang in ah, tua ciangin ah hih tawh kisai in ah, pawlpi panin ah ko ka gelna uh, love gift bel a tuam a om in ah, tua love gift tawh kipawl lo dingin ah a tuam in ah tua khaici tuhna, tuam in ah kinei ding hi cih tua, i telsiam ding le i khen theih ding tua hong thum ing in ah, zing ciang sun ahi zongin ah nitak ahi zongin ah a kiging nuamte, hong pai dingte zong a kiging nuam am zenzen le a thei lote na kigen sawn un cih tua teng hon zasak pak hi ni. Lungdam kohna nei ni. Topa Pasian nuam lungdam ing Topa, tuni in Topa, aw sunpa kipanin Topa tu hun dongah nangma ompihna teng ngahsakin, aw hih bangin Topa kote gelna bek hi loin nangman hong thukimpih in Topa, hunte khat khit khat Topa banban nangma ompihnate nong ngahsak manin na tungah lungdamna lianpi kong ko uh hi. Kote lakah Topa hong makaih siapa mah Topa nangman thupha hong piaksak inla, hih bangin Topa tentanna piakna sungah Topa gimna tawlna khempeuh zong Topa zan hun sungin Topa tawldamna hong piaksak ngiat ta in. Zingah Topa ka neih lai hun khempeuh ah zong Topa cidamtakin Topa masuan maban teng zopzawh theih nangin Topa siapa mah Topa nangman a nuntakna Topa thathak hong guatsak inla Topa nangma hoihna teng musak ngiat ta in. Tuni tak hun khempeuh hih zah ciang gualzawhna nong piaknate hangin ka Topa Jesu min suang lungdamna lianpi kong ko uh hi Topa Pasian. Amen. Lungdam ei leh.